excited for him to help develop our squad and game in year 2 of our journey. That's all for now. We'll have more later. Here are the latest sports betting headlines. I'm Bobby Jackson. Leeds United are set to sack manager Javi Gracia and are in talks to appoint former England boss Sam Allardyce. Director of Football Victor Orta has left the club by mutual consent. Leeds are 17th in the Premier League above the relegation zone, only on goal difference, with 4 games left this season. Gracia, appointed in February as Jesse March's successor, has only won 3 of 11 league games in charge. Leeds have lost 4 of their past 5 matches and faced leaders at Manchester City on Saturday. Moving on, and Fulham midfielder Andrea Pereira will have an operation on a broken ankle and is expected back later in the year, according to the London club. The 27-year-old sustained the injury in a 2-1 defeat by Manchester City on Sunday. Pereira had been taken off on a stretcher following an accidental clash with defender Manuel Akanji. Fulham defender Tim Ream suffered a broken arm in the same game and will also have surgery on the injury. Cottagers boss Marco Silva speaking on Monday. ฮัลโหลครับฮัลโหลโอเค1 2ฮัลโหลครับโอเคโอเค West Indies in December for 3 one-day internationals and 5 T20s. The tour will start with 2 one-day internationals in Antigua on the 3rd and 6th of December before the final game in Barbados on the 9th. Barbados, Grenada and Trinidad will host มาครับเพื่อนๆพี่สวัสดีนะครับ the 21st of December. The tour will follow England's 50-over World Cup defence in India in October and November and will start the build-up to their T20 defence in America and West Indies in from Mitoma. Yeah, a little bit of curl on that. It might have just snuck into that far post. It almost rolled end over end, didn't it, with top spin. 7 goals, 4 assists in the Premier League this season. Aaron Wan-Bissaka has dealt with him pretty well in the games that he's played against him, but of course he's such a difficult opposition to face inside your own box when you're not wanting to dive in and make a challenge with those fancy feet. Here's another man with fancy feet. It's Marcus Rashford, who's quite physical there. Against him is Buonanotte. The foul goes against the Brighton youngster on the near side, right in front of Eric Ten Hag and Roberto De Zerbi. Brighton Man U. To give the ball back now. Andre Mariner just telling Buonanotte maybe just to calm down, maybe just to keep your head a little bit. None of that, young lad. As we continue now with Casemiro. รู้จักไหมมิโตมะ The right hand side as Anthony doesn't battle against Estupinian, who wins the ball inside by Mitoma. Quick 1-2 with McAllister. Free man in the middle is Gilmore. Bad ball from Mitoma, gives it away. Fired forward by Manchester United. Equally poor ball. McAllister turns into a little bit of trouble. Has to quickly turn in midfield as well as Fred catches him. The referee plays advantage. Here's Welbeck turning in the middle. Cruyff turned from him, and eventually the whistle does come. A long advantage. He wanted to blow the whistle early there, Andre Mariner. He could see that Brighton was still in possession. So he didn't want to stop play, but as soon as Welbeck got under any kind of pressure there, he just thought, no, I'll stop play. And now United are now pretending they didn't realise it was a free kick. มาครับเพื่อนๆพี่สวัสดีนะครับ to play the ball away. Just another quick point you mentioned about Brighton. Caicedo, of course, he's playing at right back this evening, but he was on the move, wasn't he, in January? Brighton said he's not on the move. They put him in the reserves for a couple of days, dropped him for 1 game. The transfer window shut, and now he signed a new contract. So it shows that it can be done, and were exemplary, I think, in the way they dealt with that. Yeah, absolutely. They're one of the clubs that have got a lot of admirers this season in the way that they've bought into their transfer policy มาครับพี่ over the last few years. แมนยูกับไบรตันนะวันนี้เราพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย Recent years, one of those that scored in that 4-0 win last season, being Marc Cucurella, of course, moving on to Chelsea, and that fee that they acquired for him looks like an absolute masterstroke right now. Of course, he's still a young player and could easily warrant that fee for Chelsea, but at the moment, of course, we all know about Chelsea's struggles as Luke Shaw plays the ball back now to David De Gea under a little bit of 15 นาทีผ่านไปนะครับยังเสมอกันอยู่ 0-0 เหมือนเดิม Fortunate and gets away with it. Manchester United, though, are still being stubborn, just like Brighton were. Anthony, quick 1-2 there with Martial. Stepping in as McAllister wins that ball back, and Brighton are on the front foot. Well, it's almost like a determination thing from both sides. They spend that much time in training playing out from the back. They're not going to give up that easy. They want to prove they can still do it. But here come Brighton again now with Mitoma. Yeah, one way, then the other, going down the line. Now cuts back on his right foot, then his left. He looks to dink one to ครับเพื่อนๆ15 นาทีผ่านไป that big right boot of his, and steers the ball wide for a corner kick. So much joy for Mitoma. And even though he gave the ball away a couple of moments ago, he's dogged in his determination to carry on. He is. I mean, he's one of the few sort of experienced starting. ลูกชอ the injuries that they've had.
him and Welbeck really the two experienced players left, but he's เอาเฮ้ยพลาดแล้วโอ้โหวันมิดมึงเกือบแล้วand now we'll see how David De Gea reacts here to a corner kick. Yeah, of course. You've got the likes of Veltman, Gross. ดูครับไปวันนี้ไบรตันจะล้างแค้น FA คัพได้หรือไม่ Evan Ferguson, of course, injured just a couple of weeks ago as the corner comes in now, headed forward by Adam Webb. โอ้โหดูมิโตมะไปอีกแล้วโอ้โหป่วนจริงๆไอ้เหี้ยมิโตมะมึงมันผิวจริงๆนะครับเพื่อนๆไอ้มิโตมะเนี่ยโอ้โหand jumped towards that ball, and in the end, all he could do is head it down pretty much straight into David De Gea. De Gea almost ran into one of his defenders. โอ้เพื่อนๆมันผิวจริง Was able to control. Anthony's just taken a knee in the middle of the park there for Manchester United. I'm not quite sure. We were still getting replays of that corner. It may well be when that ball was cleared long. Maybe Anthony collided with the Brighton defender there. Yeah, perhaps he's in a central position at the moment. Fernandes has taken up his defensive position on the right now. เอาไปลูกเตะมุมนะครับของไบรตัน It's almost a 4-4-2, but the two strikers at the moment. เปิดไปมงโอ้โหเด็กอาเซฟนิดเดียว They have the ball than the midfielders for Brighton, who have really dominated the possession since that stoppage in play for David De Gea earlier on. Good ball inside from Buonanotte into Welbeck. A little bit clumsy with his touch, but the ball squirms away in the end. เอาเว้ยไบรตันบุกเว้ยไบรตัน Moises Caicedo driving down that right against Marcus Rashford, just chops back and plays a quick 1-2 with Buonanotte. Ball comes inside, good feed forward from Gilmore again. Buonanotte driving forward. The youngster eventually opts to come back to the halfway line and Lewis dunk, but Brighton clearly with that confidence still. They've shown so much confidence this season. It's Billy Gilmore this time, maybe a little bit frustrated with his minutes this ศึกล้างแค้นไบรตันบอกกูจะมาล้างแค้นวันนี้แหละ Good of a performance his team have put up this season. Header out from Lindelof, finds Mitoma, driving inside, goes down. It was a foot. ไอเอสตูบิยานนี่โอเคเลยนะเพื่อนๆเล่นดีจริงๆนะไอเอสตูบิยานเนี่ย Plays a great ball on the break now for Manchester United. Rashford chasing down the left-hand side. Ball drives away from goal, has to cut back inside again on his left foot, strikes towards goal, blocked by Caicedo, wide for a corner kick. Action at both ends. Action at both ends. Rashford perhaps could have done a little bit better there, but we'll see here first of all. Is there a foul on Kaoru Mitoma as he cuts into the box? No. There is contact from Wan-Bissaka, but the fall from Mitoma is so awkward and it's so manufactured. There's no way they can give a penalty for that. Yeah, I mean Wan-Bissaka has almost stepped towards the Japanese, then he's pulled his leg back, and in his motion of pulling back, that's when Mitoma has kicked him. No question that should not be a penalty, and Mitoma's เอาเฮ้ยวันมิดโอ้โห a corner kick on the near side. Correct. ไม่จุดโทษเหรอเอาแล้วครับไปแล้วแรดฟอร์ดไปแรดฟอร์ดจีไปแล้วแรดฟอร์ดได้ไหมแล้วยิงโอ้โหเอาครับได้ลูกเตะมุมโอ้โหเพื่อนๆสวนมาอย่างไวอะครับต้องดูเลยอะมันก็ง่ายไปเนาะมันไม่น่าจะได้จุดโทษหรอกครับเพื่อนๆมันก็ล้มง่ายไปนะมึงอะมิโตมะFernandes picks up the ball. Rashford runs past him, plays it down the line. Webster will come across. He will not play it out. He will control it, and Brighton will play it short out from the back again with that confidence and just about run it out to play. Well, it's still being played at 100 miles an hour this game. เด่นมากครับบูโน่ไปแล้วลูกชอSee that their main aim is to try and displace Manchester United. One mid. It's not going to be Brighton seeing a lot of the ball. I still think that once the game settles down, it is going to be United seeing the majority of possession. Yeah, I don't know what the positions are for Manchester United at the moment. Everybody's drifting everywhere. Here's Martial. โอ้โหอ้าวไปแล้วไบรตันจะสวนโอ้โหไม่ได้อีกบูโน่โอเคนี่ครับเดี๋ยวนี้โอ้โหจ่ายพลาดอีกไอเวเนอBut certainly, it's the cleanest strike from Anthony. That's something that I think that whilst he's got that great left foot that we see from him sometimes, I just think that overall, สู้แมนยูสู้ครับ20 นาทีผ่านไปนะครับโอกาสยิง3ครั้งเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆแต่ไบรตันเข้ากรอบไป2นะแมนยู3ครั้งยังไม่เข้ากรอบเลยโอ้โหยังไม่ได้อีกแอนโทนีโอ้โหโคตรน่าเข้าเลยครับเพื่อนๆแอนโทนียิงThe Brighton fans inside the Amex Stadium, so much trust in Alexis McAllister at the base of that midfield, isn't it? Just to play the ball off to a centre back, play it off to the full back, receive it back again. I think it was นี่ครับโอ้โห
A couple of times the way he shifted his body, there was only one way he could play the ball. Manchester United knew that, stepped onto him. นี่ครับมิโตมะเด่นอยู่คนเดียวเลยครับตอนนี้ผ่านไปเลี้ยงผ่านคู่แข่งไปแล้ว2 ครั้งนะครับจาก3 ครั้งไปครับแมคอลิสเตอร์เอซูบิยานคือลิสดังนะครับลิสดังคือมาที่เว็บสเตอร์วันนี้วิลลี่กิลมอร์ลงด้วยนะครับอดีตเด็กเชลซีนะโอเคครับยังได้ฟาวล์อยู่เว้ยบอลลีกอื่นก็ยังมีเตะด้วยนะครับเอมโปลีนี่เสมอกับโบลิญญา 1-1 ครับแล้วก็อินโดนีเซียนำนาโปลี 1-0 Right back as Lewis Dunk will pick up the ball inside the centre circle just over ไปแล้วโอ้โหโอ้โหวันมิดเคลียร์ไปเลยครับand is continuing, but it's been an entertaining game, and I'm sure there's some thrills and some spills to continue as we cross over the quarter mark of the game. The first half of the first half is done, and it will be Paul to take us through to half time. Thank you very much, Matt. Yes, it is Brighton. วันนี้เอาไกเซโดไปเล่นแบ็คขวาครับเพื่อนๆสุดยอดจริงๆนะBrighton just looking to try and hold on to the ball in midfield. They've tried to go on the attack very quickly, which isn't a bad thing. บอลมาเข้าทางลิสดังผ่านไปนะครับครึ่งทางของครึ่งแรกนะครับก็ยังเสมอกันเหมือนเดิม Just inside the centre circle now. But you can see United have got a very high offside line. They're about 40 yards out from goal when Brighton are on the halfway line. So there's very little room to work with for the Seagulls here. And just as I say that, Mitoma's dispossessed on the left-hand side. Fred immediately dispossessed himself, though, by Gilmore. And then as that quick ball is played out towards Rashford, it's a good challenge there from Caicedo to win it back. Here comes Welbeck. His pass doesn't quite reach in Ciso, though. Casemiro gets in the way, but then he miscontrols it, and it's left for Alexis McAllister. ไบรตันก็ครองบอลเหนือกว่าด้วยนะครับในช่วงครึ่งทางครึ่งแรกเนี่ย56-44%แมนยูเหมือนจะตั้งโซนนะครับตั้งโซนรอให้ไบรตันบุกเข้ามาSkips past the Brighton player, plays it inside now towards Martial. That's a good challenge though to win the ball back from Webster. And here come Brighton again now in Ciso, almost running into trouble. Gets that ball. แมนยูแย่งได้เว้ยเอ้าเสร็จไหมโอเคโอ้โหคาเซมิโร่จ่ายไม่ดีครับติดเวลเบกโอ้โหอะไรวะแม็กอลิสเตอร์ได้บอลลื่นอีกยังได้อยู่ครับแม็กเตอร์ออกไปแล้วเอสซูบิยานมิโตมะจีแล้วมิโตมะจีแล้วเปิดไปโอ้โหติดวันมิดิกวันนี้ไอแมงมุมเรามาดีเว้ยไอแมงมุมเนี่ยแม็กอลิสเตอร์Yes, Manchester United like to play with the ball as well, but they're very good on the counter-attack. We've seen that down the last few years with Marcus Rashford, in particular Bruno Fernandes in the midfield. It's a really เปิดติดลูกชอ either way this one. Well, it certainly could, and the first 25 minutes have been evidence of that. Both goalkeepers haven't been tested a huge amount, but บูโน่โอ้โหนี่ครับแลกไปแลกกันมาเลยไปแล้วบูโน่ส่งแลฟฟอร์ดโอ้โหแลฟฟอร์ดจับไม่อยู่เย็ดแค่นิดเดียวครับเย็ดเกือบไปแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง Got 3 to aim for in the box. Here comes the cross. Lewis Dunk with a diving header, and it's out for a corner to Manchester United. Yeah, well, when Manchester United picked up that ball on the far side, it was instant, wasn't it? Rashford and Martial both bursting into the 6-yard box. On the other end, the cross just came in a few moments ago, and Buonanotte was nowhere near it, and Luke Shaw could comfortably head the ball away. There's just more intent in the United strikers to win the ball in the air. Oh, there is. So they're doing that time and again, but in the meantime, I thought it was going to be a short corner there between Bruno Fernandes and Luke Shaw. It's going to be short, and it's going to be a left-footed in-swing. I think he is trying to play it short too. นะครับลุยต่อ Back to Luke Shaw. He's got a better angle for a cross now. He does whip it in towards the edge of the 6-yard box. Casemiro with the header. But he was always straining to get at that, and his header never looked like it was going to be on. สวัสดีครับพี่จักรินแมนยูสุดหัวใจเดี๋ยวก็รู้
มิโตมะแม่งโคตรปวดเลยพี่ช่วง25 นาทีแรกที่ฉันแมนยูคนแรกHe does, and Brighton now once again insisting on playing out from the back despite plenty of pressing from Manchester United. Lewis Dunk has got himself into a real cul-de-sac here by the corner flag. ลูกชอนะครับจะเป็นคนเปิดลูกเตะมุม His clearance up towards the halfway line. Now there's a claim for a foul there. ลูกชอเปิดไปโอ้โหคาเซมิโร่มงข้ามคานโอ้โหYou see worse where players are jumping for the ball and referee does nothing. I just wonder if maybe because it's a young player who just seems to be a little bit sort of put off by that. Maybe the referee decided to give a free kick because I didn't think there was much in that at all. No, I suppose Casemiro was never going to win the ball with his head, was he? And that's maybe gone against him in that sense. But yeah, I mean, he's a shorter player, isn't it? If that was a big striker, he's never getting that decision. But because he's quite short and แมนยูอะไรพี่ประพลสวัสดีนะครับพี่ประพลgone in his favour in that sense. Yeah, absolutely, and he certainly won't complain of that because Brighton have been in possession since then, although stuck on the halfway line momentarily. Now here is Julio and Ciso trying to thread a pass through to Welbeck, cut out by Luke Shaw, and the ball in midfield now picked up by Anthony, trying to turn away from Estepinian. ไบรตันเพื่อนรักสัตว์ปีกค่ะ It's a very high pace game. There's both sides pressing high up the field as they can. But here come United now with Bruno Fernandes to the left-hand edge of the penalty area here. Marcus Rashford trying to find space for the shot. Oh, he just skips past Caicedo, but then fires towards. เอนซิโซจ่ายเวอร์เบกโอ้โหนึกว่าถึงเวอร์เบกไปเว้ยไปต่อสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะเพื่อนๆยิ่งกดไลค์เยอะมันยิ่งไปเด้งหน้าฟีดของเพื่อนท่านอื่นนะครับฝากด้วยเอาครับแรดฟอร์ดได้บอลแรดฟอร์ดโอ้โหแรดฟอร์ดโอ้โหเพื่อนๆเฮียโคตรน่าเข้าเลยอะแรดฟอร์ดเลี้ยงผ่านไกเซโดได้ไงวะน่ะแม่งหลอกไกเซโดอยู่เลยครับโอ้โหหลอกคนค่าตัว70 ล้านไปเชียร์ทางอื่นนะจะเชียร์แมนยูGoalkeeper then makes the save. I think Brighton was suggesting there might have been an offside from players just in front of Jason Steele. โคตรน่าเข้าครับเพื่อน But it's something different from United this time. Yeah, brilliant routine, wasn't it? Martial is well onside. I mean, Anthony's shot is scuffed. It's a really good strike from the Brazilian. Hits it into his other foot. Martial then is lurking towards the ball, and that means that Steele has to palm it over in the corner rather than catch it. It's right though. Good decision from the official. No foul, absolute, no offside, and it is a corner kick to Manchester United. It's a short one again here between Shaw and Bruno Fernandes, but this time Brighton have outsmarted Erik ten Hag's side because in taking that short corner and getting the pass back too quickly, Shaw was still in an offside position as Brighton move forward and the flag goes up immediately. Just looking at มิโตมาเวอร์เบกมิโตมาเล่นดีจัดพี่ As we know, Brighton are missing quite a few of their first players, and the fact they've got ลูกชอลูกชอล้ำหน้าไปอีก Fire number 42, Moran number 49, the players that I've not seen very much in the past, but we can see that Glenn Murray looks like he's doing a bit of media work this evening there in the gantry there to the Amex. Come back to that in a second because here come United now pushing towards the edge of the area. It was Martial, couldn't quite get his shots away, and Dunk clearing up towards the halfway line. There was a crucial toe in there from Billy Gilmore. I think there was an easy pass to the right hand side, and the Scottish international. เพื่อนๆสวัสดีนะครับเพื่อนๆเกือบ20 คนแล้วฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยมาอีกแล้วมาอยู่Well, maybe surely Gilbert must be seeing what's happening at his parent club, thinking that there might be a chance for him to make a name for himself next season. I mean, it's going to be all change at Chelsea. No matter what happens, there's going to be all kinds of ramifications in terms of all the players that are going to have to be sold because they have got too many of them. But here come Brighton. มิโตมามันป่วนจริงพี่มิโตมาแม่งโคตรป่วนอ่ะ Was there a handball there? The referee, well, certainly a couple of Brighton players were suggesting that there might have been. In the meantime, it's back over on the left-hand side as United look, but then Caicedo wins it back, and he was brought down this time. Clumsy challenge there, and it is going to be a free kick. But as soon as the free kick is given, you can see pointed to the referee
saying there's a handball. Let's see โอ้ if โห Gilmore has any kind of case at all. Yeah, he scoops it, doesn't he? And Dallo, he's nodded his head. อาเซมิโล I don't know whether he's headed it onto his arm. เอ้าจ่ายไม่ดีครับบูโน่ Trying to move it out. ไกเซโดเอาละครับได้ฟรีคิกเว้ยไบรตัน It's a cynical foul, so it will be a free kick in the end. I think VAR will check it. I doubt they're going to give a penalty for that when it's not clear and obvious, given the fact that the decision wasn't given initially, as it would be McAllister and Buonanotte over the top of this ball. Well, it's certainly close enough for them to be thinking about getting a shot away here, and with the sort of angle on the left-hand side, there's enough option here to get a cross in as well. It's just where Manchester United have set up their offside. How are Brighton going to be able to deal with that? It's the right foot of McAllister or the left foot of Buonanotte. Either way, it's going to be an Argentine to whip this ball in here for the Seagulls. Andre Mara just doing a bit of housework there at the edge of the box. And it's Buonanotte standing a ball up towards the edge of the box. It's then headed away from the box by Adam Webster. Played back by Estepinian. เดี๋ยวมาก็เซมิโลอะไร Then Gilmore lifts one into the box, but he's overplayed that. And it's away for a goal kick. ลิฟเซนไม่ได้ลงเลยพี่วันนี้ Because Webster was so much higher than Aaron Wan-Bissaka, wasn't he? เป็นเฟสกับคาเซมิโลใช่ไหมครับตัวเทพเลยเนี่ยเฟสกับคาเซมิโล Play it into the middle of the box and cause any sort of an issue. I mean, the Gilmore effort as well. It's the right option. He's just not executed it in the end. He's trying to whip it so แรงไปอีกโอ้โห and not got the curl. สวัสดีครับพี่เกียรติพงศ์ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับยังเสมอกันอยู่0-0เหมือนเดิมสวัสดีครับพี่ aren't playing anywhere near their strongest 11 here, and they're actually giving Manchester United a real run for their money. Here come United now down the right-hand side, though. Anthony in towards Martial. Martial plays a ball across. It's just a little bit overhit for Rashford. He should still be able to keep it in play, though, and he does that on the left-hand side. Plays it in towards Fred, who's found himself going forward. Fred hits the deck just outside the box, holding his ankle like he was brought down. Referee is ถ้าวันนี้ไบรตันชนะนี่จะขึ้นที่6เลยเนี่ยครับจะขึ้นแซงสเปอร์ไปด้วยหรือว่าเฮ้ยแรดฟอร์ดโอ้โหแรดฟอร์ดขยันดีว่ะพี่วันนี้เสร็จสุดยอดเลยอะเฟสโอเค Trying to turn away, but he runs straight into Anthony Martial. ไปแล้วไบรตัน Yeah, I think Buonanotte is the man in question that tackled Fred in and around the edge of the box there. It was clever from Brighton, though, wasn't it? Particularly Alexis McAllister on the break. He knew that they were on the counter, but he didn't want to rush it. He took a little extra second, then played the correct ball. เอาเวอร์เบกได้ไหมโอ้โหโดนแย่งไปอีกเวอร์เบกไอเวนเอ้ยเอาละครับเพื่อนๆแมนยูจะสวนแล้วแอนโทนีเดอะหมุนของเรานี่เองมาซีเอาจับบอลไอเวนเอ้ยมาซีเอาจับบอลTo the spot. That is a bad miss. Oh. Bad miss. I mean, it was a good effort from McAllister, but when you see that De Gea didn't even move, we'll see from this replay how close he was to goal. So he never really gets the curl, does he? It goes pretty much in a straight line there. The shot from McAllister. บอลอีโคมาอีกแล้วแม็กอลิสเตอร์ยิงโอ้โหเฮียไม่ตรงกรอบเพื่อนๆแม็กอลิสเตอร์ยิงโอ้โหโคตรน่าเข้าเลยดูดิครับมันไม่ตรงกรอบโอ้โหถ้ามันไซส์นะเกือบไปแล้วฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยนะยิ่งเพื่อนๆกดไลค์เยอะมันจะไปเด้งหน้าฟีดของเพื่อนท่านอื่นนะฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับฝากกดถูกใจการไลค์นี้ให้หน่อยนะครับพี่เพื่อนๆรบกวนหน่อยนะครับขอบคุณครับลูกชอโอ้สวยครับแล็กฟอร์ดเก็บบอลได้เปิดเอาขวาไปแล้วแอนโทนีได้บอลเว้ยWhether that's a little bit of tiredness in the legs because it's been played so quickly, they're a little half a second slower to the tackle. Well, yeah, but just as you were saying that, Lindelof slid in on Mitoma there. He missed him in the end, but it certainly was a lot of speed in that challenge as the ball is now played down the middle. It's just a little bit too long for Gilmore. It's back with Dallo now down the left-hand side here for Manchester United. ไบรตันสู้ๆ Casemiro, he's about 40 yards out from goal. His pass is straight into McAllister. ไกเซโด And the ball now back on the halfway line with Aaron Wan-Bissaka closed down by Mitoma, but Wan-Bissaka going back towards David De Gea. 36 minutes good. Goal unofficial independent on
YouTube studio commentary. It is goalless between Brighton and Manchester United, but the game is played at a very good pace. As now a ball from Rashford. คาเซมิโร่โอ้โหเปิดติดอีกเอา And very comfortably just plays that back into midfield. And now McAllister finding Estepinian, whose pass deflects off Anthony, but Brighton still in possession. Brilliant ball from Steele, isn't it? I mean, the confidence flowing through the two back lines in terms of on-the-ball possession was brilliant because it was a good ball from Dalot, and Fred was putting a lot of pressure on the goalkeeper. Just to pick up his head, just dink a ball into the middle, just killed all the pressure. No, absolutely, and it just shows you that how quickly it's changed now. Goalkeepers are now becoming, ball playing, they're almost like outfield players with gloves on, aren't they? A lot of them, and they're expected to be like that. You're always going to get the odd mistake here and there, but Steele's taken his chance, I think, this season, and I'll come back to that in a second because in the meantime, there was a foul on Welbeck, but เพื่อนๆก็ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยเล่นกันและดูเชิงกันทั้งคู่แล้ว There was an option to try and find Mitoma as well, but in that position, and Ciso's already scored a couple of big goals for Brighton. I'm expecting him to shoot there, really. Yeah, absolutely. I mean, the Paraguayan ups to buoy the crowd as well, doesn't he? I mean, yeah, it's a difficult one because I think Wan-Bissaka's picked up a good position. เอ็นติโซโอ้โหยิงหลุดกรอบอีก Not troubled De Gea enough, have they? Especially since that early. ต่อบอลอย่างสวย Two shots on target, the Mitoma one and the Webster header. They've not troubled the Spanish goalkeeper enough, so I don't mind the shooting option, but once again, lacking quality. It's off target, just like the McAllister effort just a few moments before that. Long clearance from De Gea. They have got a message from the bench just to be a little bit more cautious and actually just send the long ball forward. There's a chance we might lose the header, but at least we're not going to lose possession at the edge of our own box. And Brighton now starting again down the left with Dunk finding Mitoma. He's got Wan-Bissaka for company, gets to the edge of the area, Karu Mitoma, trying to get away from Wan-Bissaka, plays a great ball to the edge of the D, and there was nobody ครับเพื่อนๆ37 นาทีผ่านไปนะครับยังเหมือนเดิมนะฮะ 0-0 And now it's with Buenanotte, he should have been in that position really, the forward player, but it's gone all the way back towards the halfway line now with Adam Webster. Just getting away from Anthony Martial. Webster carries on his run, leaves it here for Moises Caicedo, who tries to clip a ball into the box. มิโตมะเปิดไปไอ้เหี้ยเปิดให้ใครอ่ะโอเคยังได้อยู่ครับไกเซโดโมดาโนเตะชื่อแม่งโคตรสเปนเลยโมดาโนเตะDunk gets there, then he slides that ball out and then just pushes it away to make sure that United can't take the throw on. Anthony had beaten his man over on the far side in a foot race, so if Rashford could have got there first, it's a simple pass to his right-hand side and a tap-in for the Brazilian. That option is always there for Manchester United, isn't it? I mean, the pace of Rashford, it almost surprises me every single time I watch him. ลิ้นดังไอเวนเอ้ย Just catches the defenders off guard. He is so fast, and there's a chance here for United now as Martial breaks through. It was Fred's pass. Martial strikes it straight down the middle. It's a save from นี่ครับแฮร์รี่แม็กควายนี่เองครับยืนอยู่ข้างสนามเก่าๆให้หายfrom his Instagram where he was on one of those manual treadmills whereby running obviously you set the pace of it yourself and he was running that fast he actually had to jump off it he couldn't actually keep up with the pace he'd set himself ยิงโอ้โหเย้ยไม่ได้มึงยิงตรงตัวมาที่เอาโอ้โหเพื่อนnot just about that but they felt as though there should have been a free kick a little bit earlier Fred is now remonstrating with the referee. Yeah, I'm not sure who flew in on Luke Shaw. It might have been Buonanotte himself, and then he was fouled just afterwards. The Brighton players not happy with Andre Marino. Has it been given as a United free kick after all of that? We'll see because Welbeck runs into Fred. โอ้โหแต่โคตรน่าเข้าเลยเพื่อนลูกของมาเทียลอ่ะ Welbeck and then Ciso's brought down with virtually no contact at all, and I think Shaw was standing over the youngster, telling him as much. As this is the previous move here, where United went all the way back towards the halfway line with. วันนี้นะไบรตันดูมีปัญหานะเกมรับอะแลไม่ค่อยนิ่งๆเท่าไหร่ Fred then to Anthony Martial, but his shot was straight at the goalkeeper. Strikes it well, doesn't he? Catches it clean, but that's what happens on a weaker foot. More often than not, just goes exactly down the middle of the goal, doesn't it? It would be harsh, perhaps, to say that he should be scoring from there. The goalkeeper makes himself big, but he's got to do better than hit it down the middle because he was completely unmarked. And for all that Brighton have dominated the ball, นี่ครับมาเทียลยิงโอ้โห some really good opportunities, particularly down that left-hand side. นิดเดียวครับเพื่อน Rashford both find themselves in great opportunities. They did, and we've got 5 minutes to go, but don't take any notes now. It's probably more like 9 minutes to go, I would guess, in this first half. We had a lot of time lost in the first 5-6 minutes after a face injury to David De Gea. We were struck flush in the face with a strike from Karu Mitoma.
So still plenty of time to go in this first half, and Manchester United now in possession down the left here with Rashford plays the ball towards the edge of the area for Wan-Bissaka, who'd got the furthest forward. The pass doesn't quite reach him though, and all of a sudden there was a chance there for Brighton because Wan-Bissaka had left his position at right back. There is a United player still down around about the halfway line, but we play on for the time being. Here's Anthony now getting to the edge of the area, finds Wan-Bissaka, back to Anthony, back to Wan-Bissaka, who tries to go for goal. If he could have just spotted the chance to shoot a little bit quicker, แมนยูพักหลังเริ่มมีโอกาสเยอะเหมือนกันนะโอ้ดูจับบอลดิเวน Yeah, it was a brilliant tackle from Billy Gilmore in there. It's Rashford going for the absolute wonder ball across the field. I think he hurts himself more than anything because the defender is Caicedo. He steps across him, yes, in an attempt to block, but that's what's happened. วันมิดโอ้โหได้ลูกเตะมุมครับโอ้ย He's just putting the เกือบไปแล้ว and it's there to be won for the Brighton man. And yeah, Erik ten Hag's going crazy on the sidelines, isn't he? With the linesman on the near side, it's hurt his left ankle, Marcus Rashford, but he has almost invited it. Well, it's one of those where he has been caught, Marcus Rashford, but I don't like the way that Ten Hag was having a go at the linesman there. I mean, it's a hot topic after Jurgen Klopp was criticised for the way he barracked the fourth official when Liverpool got their winner at the weekend, and it is true that youngsters do take their example from what happens on the Premier League pitches and sidelines, and you don't want to see that. I mean, he has got a point, Ten Hag, in terms of the referees should have spotted the foul, but then at the same time, you know, there's plenty of those situations that go on unnoticed. It's just the fact that the linesman happened to be closer to it, and in fairness, the ball was played quickly over towards the edge of the area anyway. They would have been paying more attention to that. Manchester United still had the ball. They went on the attack, and they could have done with him in the middle, and he wasn't because he was still down on the near side. As it is, they have a corner, and he can't go forward for this either. Yeah, he's off the field momentarily at Rashford. It's a very poor corner kick here from Bruno Fernandes. Just seen the signal there from Andre Mariner that Rashford can come back on the field. เพื่อนๆคิดว่าแมนยูวันนี้รอดไหม Still walking a little bit gingerly there. ผมว่าดูทรงว่าแมนยูวันนี้เล่นดีอยู่นะแต่แค่มีโอกาสจบเยอะมากนะครับแต่มันยิงไปตรงตัวแล้วก็ประตูของไบรตันเซฟชิบหายเลยเปิดไปแล้วClosed down by Danny Welbeck, and Shaw's pass to Wan-Bissaka just a little bit short, but it does reach its target. Though Brighton win it back now. โบเบกอะผมว่าแม่งโอเคเลยเล่นดีนะโบเบกอะ Here is Buonanotte, just took one touch too many there perhaps, although it still might get through to Enciso. It did, but he was immediately dispossessed by Dalot, and suddenly United one touch passing are on the attack themselves. ลูกช่อ Here is Rashford now getting to the edge of the area. That's great work on that occasion. เจอทีมเก่าชอบมุ่งมั่นอยู่แล้วผมว่าโบเบกอะto win the ball back for his side, and now there's going to be a yellow card. ไปแล้วโบนานาเต้โอ้โหโบนานาเต้จ่ายไม่ได้โอ้โหเอ็นซีโซก็ไม่ได้อีกไปแล้วแรดฟอร์ดโอ้โหใครมาแย่งวะเอสุบิยานโอ้โหเพื่อนๆสุดยอดโอ้โหคาเซมิโร่หยุดอย่างนี้เลยเหรอเหลืองเลยมั้งเดี๋ยวก็โดนแดงอีกหรอกโอ้โหเล่นน่ากลัวมากครับคาเซมิโร่ Under pressure, flicks it to McAllister, and Brighton were on the break. It was so frustrating that Buonanotte couldn't play the pass. No, it was, and it would have been very frustrating that they couldn't finish the move after that great touch. But Brighton take a short free kick, is then floated towards the edge of the 6-yard box, just about kept in play here by Buonanotte. He then gets another chance here to try and put across it. He goes 44 นาทีผ่านไปนะครับยัง0-0เหมือนเดิมเลยครับมีโอกาสได้เปิดนะครับลูกฟรีคิกเปิดไปโอ้โหไม่ได้โมนาโนเต้เปิดโอ้โหยิงเกือบเข้าเย็ดแค่นี่อายุ18 19เองนะครับพี่ไอ้โมนาโนเต้อะแล้วก็เอ็นซีโซ่เงี้ยอายุ18 19เองอะสุดยอดลิกิมอร์ก็21เด็กๆทั้งนั้นเลยproblems they had earlier in the half, although that's a poor ball from Bruno Fernandes, just clips one out straight for a throw. And now we're waiting to see our fourth official, just to have confirmation how much injury time there will be. It's Chris Kavanagh is our fourth official, and confirming now
Was that a 4 we saw at the bottom there? I just thought we might have seen that, but it's still no confirmation on our screen there as to how much injury time there's going to be. It is going to be 4 minutes, so pretty much no time lost other than that. Ford เป็นไรอะ So I suppose it was another 30 seconds or so with Rashford being down on the ground later in the half. Jason Steele now just checking his step a little bit after perhaps he was caught when he was trying to clear that last ball. Yeah, another player inviting a tackle by taking so long to play a ball forward. It was inside his own 6-yard box, and Fred was chasing, had every right to go for the ball. Just slightly caught him as he played it out for a throw, and therefore gets a free kick. นี่ครับเพื่อนๆทดเวลา4 นาทีนะครับในครึ่งแรก Just stepping forward. Launches one long over the top now, trying to find Estupinian, and he does really well to control that. แต่ลูกของมิโตมะนี่แม่งโคตรน่าเข้าเลยนะเพื่อนๆลูกมิโตมะ And here is Buenanotte now. Caicedo ahead of him. He looked to try and thread that one through towards Enciso. Doesn't quite reach Enciso. United now have the ball back here with Dallo. Left-hand edge of the penalty area. Plays the pass into. ปวดดีจริงๆมิโตมะไปอีกแล้วเอสุบิยานไปโรเบกสวยโบนานาเต้ Yeah, I think he tried to hook it around the corner and sliced it completely. It went exactly in front of him, but Brighton on the front foot. จีไปเป็นไงบ้างพี่ครึ่งแรกผ่านไปมันดูก่อยๆนะวันนี้ He wins the ball back for Brighton, and now it's Enciso who goes for goal. And it's not a good effort from Julio Enciso. There were options for him left and right. He could have tried to play a through ball in and overlap there towards Estupinian, who'd carried on his run down the left-hand side. But Enciso saw the goal and went for it, and we can see from the replay from the centre now that it was a long, long way away. Completely wrong technique, wasn't it? He strikes under. ไปยิงโอ้โหเอ็นซิโซมึงรีบไปไหนวะ Towards the far post, does Casemiro just in front of him. I think he saw his name in headlights, thought, I've just beaten one of the world's best ever holding midfielders. Let's curl this one in the top corner. On this occasion, he couldn't come up with the quality. Absolutely believed that a little bit too much there. อุตส่าห์ล็อกอย่างสวยเลยเยี่ยยิงอย่างกระจอก Against Manchester United, a young player who's finding his feet in the Premier League. I don't think Roberto De Zerbi will be too critical of that. เอ็นซิโซมันคนประเทศอะไรวะปารากวัย If there's another option, but at the same time, you want them to have that confidence. And Brighton, for all perhaps lacking those clear-cut chances in this first half, they're still playing with loads of confidence. And here they come now. Great passing here to get towards the edge of the area. That's a classy challenge from Dallo on Buenanotte. Brighton take it quickly. The referee doesn't mind. It's now with Enciso, left-hand side of the penalty area. Fires across in, deflects off a combination of Fred and Rashford, and it's out for a corner. Great play, wasn't it, from McAllister? Just to fire it quickly towards the Paraguayan on the near side. He can't quite get the cross in. It was very hard hit, wasn't it, from McAllister? Couldn't control it and couldn't make up his mind either. But this is good from Brighton. Exactly how they would have wanted to end the half on the front foot. โอ้โอเคยังได้ลูก More than enough time to see this บุกเลย Yeah, well, Welbeck and Dunker have got some trying to get some hand ตู้ดีนะครับเพื่อนๆผู้เล่นของไบรตันน่ะเด็กๆทั้งนั้นเลยครับเอ็นซิโซครับโมนาเนเต้อย่างเงี้ยปารากวัยอาร์เจนตินาผู้เล่นไบรตันนี่อาร์เจนตินาอยู่กี่คนแล้วเนี่ย From Brighton as Estupinian now switches play from left to right to find Buenanotte in towards Danny Welbeck. Welbeck back in. โมนาเต้เปิดไปไหนฮะ Bruno Fernandes fires a ball in. It's out for another Brighton corner. It's brilliant, isn't it, from Brighton? The set piece didn't work, but McAllister just holds off his man, plays a perfect ball inside, and the switch from Estupinian was brilliant as well, straight to his man. But they just can't find that clinical edge. ออกมาอีกแล้วโมนาเต้สวยโวเบกโมนาเต้เปิดโอเคครับได้ลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับนี่ผู้เล่นไบรตันเนี่ยครับตะวันออกกลางนี่ถึง5คนเลยนะเพื่อนๆเอกวาดอร์นะครับเอกวาดอร์2นะอาร์เจนตินา2แล้วก็ปารากวัย1But it's goalless between Brighton and Manchester United. Myself and Matt will be back for you in 15 minutes. แล้วผู้เล่นประเภทพวกนี้เขาโหสุดยอดอยู่แล้วอะเรียบร้อยครับเพื่อนๆจบนะครับครึ่งแรกไบรตันกับแมนยูนะครับยัง 0-0 เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
โอเคครับเพื่อนๆรอสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆวันนี้คนดูน้อยจังแย่จุงเบย แย่จังวันนี้ไปไหนกันหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just ก็ไบรตันนะครับนี่ครับจังหวะนี้เลยคนหน้าเข้านะครับเพื่อนๆจังหวะเนี้ยที่ยิงไปอัดหน้า DKR นะเมื่อช่วง4 นาทีแรกครับที่ยิงไปอัดหน้า DKR เลย DKR นี่มึนไปเลยนะครับเพื่อนๆโคตรเลยอะโคตรหน้าเข้าเลยลูกเนี้ยจริงๆครับเพื่อนๆแต่มันไม่เข้าพอดีใช่ไหมก็ลูกก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากเขายังไม่ได้อัปเดตของทั้งพรีเมียร์นะHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes. ก็สถิตินะครับครึ่งแรกนะไบรตันของบอล59นะครับแมนยู41โอกาสยิงนะครับของไบรตัน7แมนยู10นะบิ๊กเชนนะครับหรือโอกาสยิงจังหวะสำคัญนะครับฝั่งละ1ครั้งนะค่า expect goal นะครับในครึ่งแรกของไบรตัน 0.69 ของแมนยู 1.15 เลยนะครับผมมีโอกาสแบบเยอะมากๆครับแต่ทำไม่ได้เองนะครับHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. Manchester United equally so. When they go through one-on-one, they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0. Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts. ก็นี่นะครับเพื่อนๆถ้าจบแบบนี้นะแมนยูจะอยู่ที่4นะครับมี64คะแนนนะครับแล้วก็ไบรตันจะอยู่ที่8นะครับแข่ง32นัดมี53คะแนนแต่ไบรตันถือว่ายังแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลสเปอร์แอสตันวิลล่าอยู่เลยนะครับเพื่อนๆถ้าชนะ2นัดรวดก็มีโอกาสจะไปเบียดลิเวอร์พูลนะขึ้นที่5ได้เลยนี่ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราดูตัวสำรองอีก1ครั้งนี่ครับโอกาสยิงในช่วงนาทีแรกนะครับนาทีที่2เป็นโอกาสของแอนโทนีนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาในนาทีที่4เนี่ยลูกนี้โคตรน่าเข้าอ่ะเพื่อนๆลูกนี้ผมมีตรงมาที่ยิงไปอัดหน้า DKR โอ้โหลูกนี้มันคือมันน่าเข้ามากเล่น DKR มึนไปเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีบูโน่ครับนาทีที่10ก็ยิงก็หลุดกรอบไปอีกมีนาทีที่13มิโตมะยิงหลุดกรอบไปอีกครับไม่ตรงกรอบแล้วก็มีนาทีที่17นะครับอดัมเวบสเตอร์นะครับมงแต่ลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับนาทีที่19นะแมคคาเลฟอร์ดยิงอีกแล้วก็เป็นช่วงนี้ครับที่เป็นแมนยูมีโอกาสจะโต้กลับมากขึ้นนะแอนโทนียิงก็หลุดกรอบไปอีกแล้วก็เซมิโลนะครับมงข้ามคานนะลูกนี้แล้วก็มาคาเลฟอร์ดยิงลูกนี้โคตรน่าเข้าเลยครับแต่ก็ไม่เข้าแอนโทนียิงก็หลุดกรอบไปอีกครับเนี่ยเป็นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของแมนยูเลยนะแอนโทนีมาซิอาลยิงก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็
มีมาร์กาลิเซอร์นะลูกนี้โอ้โหแม่งถ้ามันปั่นแบบโค้งๆหน่อยหนึ่งนะผมว่าแม่งเข้าโอกาสเข้าสูงมากๆเลยจริงๆครับพี่เพื่อนโอกาสเข้าแบบสูงมากๆลูกนี้โอ้โหมันโคตรน่าเข้าก็มาที่มีเอ็นซีโซนะครับยิงหลุดกรอบไปอีกนาทีที่37นี่ครับลูกนี้แอนโทนีมาซิยาวเนี่ยครับหลุดไปแล้วครับเพื่อนๆแต่ยิงไปติดเซฟนะประตูของไบรตันโอ้โหนิดเดียวครับแล้วก็วันมิซาก้าก็ติดบล็อกอีกแล้วก็โบนาเนเต้นะครับยิงอันนี้โอ้โหได้หวัดเสียวนิดๆหน่อยๆครับไม่มีอะไรแล้วก็เอ็นซีโซยิงก็หลุดกรอบไปไกลเลยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับสถิติก็วันนี้ไบรตันนะครองบอลเหนือกว่าแมนยูด้วยนะครับ59-41โอกาสยิงเนี่ยครับ7 ครั้งต่อ 10 ครั้งอัตราการผ่านบอลก็วันนี้ไบรตันมากกว่า254 ครั้งแมนยูแค่161 ครั้งนะครับเพื่อนๆเตะมุมนี่แมนยู5นะครับไบรตัน3นี่ครับโอกาสยิง7 ครั้งเลยครับของไบรตันเข้ากรอบไป2นะครับหลุดกรอบไป5ส่วนของแมนยูนะครับโอกาสยิง10 ครั้งเข้ากรอบ3หลุดกรอบไป5แล้วก็โดนบล็อกอีก2ไอเซโกนี่วันนี้แมนยูเหนือกว่านะครับเห็นเลย 1.15 ของไบรตันนี่ก็แค่ 0.69 เองอัตราผ่านบอลสำเร็จนะไบรตันผ่านบอลสำเร็จเยอะกว่าจริงๆครับ 87% แมนยูแค่ 77% เองคือน้อยมากแต่แท็กเกิลนี่แมนยูนี่ชนะแท็กเกิลชนะไป8เลยสุดยอดManchester United equally so when they go through one-on-one they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex it's 0-0. Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a นี่ครับอันนี้คืออันดับคะแนนล่าสุดนะถ้าเป็นอย่างนี้แมนยูจะอยู่ที่4เหมือนเดิมนะครับนำลิเวอร์พูลอยู่5 แต้มแต่แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล1 นัดนะครับผมว่าแมนยูน่าจะการันตีแล้วนะการันตีจะไม่รู้หรอกอาจจะยังไม่การันตีแบบ 100% นะแต่ผมว่าถ้าแมนยูแบบไม่แพ้ไปเรื่อยๆผมว่าลิเวอร์พูลไงก็ไม่น่าจะขึ้นมาแซงได้ที่อันดับแรกผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แหละแมนเชสเตอร์อาร์เซนอลนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูเนี่ยครับลิเวอร์พูลปีหน้าผมว่าอาจจะเล่นแค่ยูโรปาและสเปอร์นะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าสเปอร์จะต้านไหวหรือเปล่าแอตพอร์ตซัมวิลล่ากับไบรตันเขาก็จี้มาแล้วครับเพื่อนๆถ้าไบรตันนะเก็บนัดตกค้างชนะ2 นัดให้ได้นะแข่งสเปอร์แน่นอนครับไปเล่นยูโรปาสบายๆเลยไบรตันดูกันหน้าอาจจะมีงบเสริมทัพมาขึ้นมาอีกน่ากลัวครับเชลซีไม่ต้องไปหวังครับเชลซีนี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละเต็มที่ก็ไม่เกิน10หรอกผมว่าเชลซีอ่ะจริงๆอาการหนักเชลซีอ่ะผมให้สุดๆเลยชนะแบบรวดเลยผมว่าไม่เกิน10หรอกอยู่ประมาณที่10เนี่ยแหละส่วนโซนตกชั้นนี่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะครับ4 ทีมเนี้ยมีโอกาสได้หมดทั้งเวสต์แฮมนะเลสเตอร์ลีดส์นอตติงแฮมฟอเรสต์นะมีโอกาสลุ้นตกชั้นได้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆดูดิครับสถิติช่วงหลังนะ3 นัดหลัง4 นัด5 นัดหลังสุดนี่ไบรตันชนะ2นะครับแมนยูชนะ3ใน FA คัพล่าสุดนะแมนยูก็ชนะจุดโทษมา6-7แล้วนัดฤดูกาลที่แล้วนี่ไบรตันนี่ชนะแมนยูไปกลับเลยนะครับชนะ 2-1 แล้วในบ้านไบรตันนี่กดไป 4-0 แต่เมื่อ2 ฤดูกาลก่อนนะแมนยูนี่ชนะไบรตันไปกลับเหมือนกัน 2-0 2-1สถิติก็ไบรตันดูแรงขึ้นมาครับในช่วงหลังนี้ไบรตันดูแรงขึ้นมาจริงHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. Manchester United equally so. When they go through one-on-one, they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0.
Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early สถิตินะครับก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆพี่แต่ผมยังงงอยู่ว่าจูเบลลิงแฮมจะไปมาดริดเหรอครับเพื่อนๆพี่มาดริดใกล้บรรลุพอตกลงกับจูเบลลิงแฮมแล้วน่าสนใจเนี่ย Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find. ลิเวอร์พูลมีข่าวกับแม็กอลิสเตอร์ครับเนี่ย Playing out from the back in the early couple of minutes, had fantastic chances. Mitoma in particular. โอ้แจ๋วเลยนะผมว่าได้แม็กอลิสเตอร์ไปเนี่ยแจ๋วเลยอายุน้อยด้วยครับ24เองโอ้ยาวๆเลยอ่ะผมเห็นฟาบิโอโรมาโน่นะครับลงอยู่ในทวิตเขานะมีข่าวน่าสนใจครับพินิตยาการทำประตูของแมนยูคนตัดสินใจเร็วกว่านี้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลือกยิงเองใช่ครับดูผมพูดตามตรงเลยนะจากความคิดเห็นของผมนะขออภัยด้วยผมดูทรงว่ามันแลยังไงไม่รู้ครับในช่วงตอนจะจบอะในช่วงแรดฟอร์ดกับมาเซียลอะครับดูแย่งกันเล่นนะเพื่อนๆพี่ดูแย่งกันเล่นเห็นเลยเนี่ยคนนี้ดีนะเพื่อนๆแรดฟอร์ดอะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่คือเขาดูแย่งกันเล่นยังไงไม่รู้ดูไม่ค่อยจะสามัคคีกันทั้งหน่อยในแดนหน้าทั้งมาเซียลทั้งแรดฟอร์ดและก็แอนโทนีด้วยครับแต่ละคนดูมีสกิลเป็นของตัวเองแล้วพยายามจะลากเรือเข้าไปทำกินเองหมดเลยไม่ได้มีความที่จะความไม่ได้เป็นทีมนะในความคิดของผมนะในเกมนี้นะแต่เกมที่ผ่านมาเขาอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่ในความคิดของผมครับแรดฟอร์ดดูยังไงไม่รู้ดูแปลกๆครับแรดฟอร์ดHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back. นาโชรีบลงครับมีชื่อไหมอะผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะเบสซี่เจดอนซันตัวสำรองผมว่าก็น่าจะมีครับแต่นาโชไม่ได้ลงยังไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับพี่มีตัวสำรองนะของแมนยูมีเบสลี่นะครับเจดอนซันโชเวกฮอร์สจิเจเล็กเซนนะครับสวิตเซอร์ครับเบนดอนวิลเลียมไฮดี้แม็กวานแล้วก็ไทเลอร์มาเลเซียนะครับประตูเป็นแจ็คบัลแลนนะสำหรับตัวสำรองBrighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. Manchester United equally so. When they go through one-on-one, they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0. Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final. แมนยูต้องให้เทนฮากปรับหน่อยอีกหน่อยดูแนนหน้าไม่ค่อยสามัคคีกันสักเท่าไหร่ผมพูดตามตรงเลยคุยกันได้ครับพี่มาแลกเปลี่ยนกันได้ซึ่งหลังอาจจะต้องมีการแก้เกมส่วนใหญ่แล้วต้องแก้ละHalf-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes, had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. Manchester United equally so. When they go through one-on-one, they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0. Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes, had fantastic chances. เนี่ยครับเพื่อนๆก็ผู้เล่นกำลังเดินลงสู่สนามแล้วครับผมชอบลูกนี้มากเลยแม่งโคตรน่าเข้าเลยของมิโตมาเนี่ยโคตรน่าเข้าจริงๆแต่มันก็ไม่เข้า
Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. Manchester United equally so. When they go through one-on-one, they seem to hit the keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0. Half-time and goalless at the Amex Stadium. Brighton and Manchester United playing out a really cracking, entertaining game, but just cannot find that final finish. Both sides playing out from the back in the early couple of minutes had fantastic chances. Mitoma, in particular, should have scored. Brighton have dominated the possession in this game, but have been really wasteful with their efforts, missing the target on most of the occasions. ครับเพื่อนๆกำลังเดินลงสู่สนามกันแล้ว The keeper every single time. At half-time at the Amex, it's 0-0. Well, we're back underway in the second half at the Amex Stadium. Thank you for joining us. มาเริ่มครึ่งหลังกันต่อ Independent off-tube studio commentary of Manchester United away from home at the Amex, home of Brighton and Hove Albion. A very, very entertaining. มาครับพี่ๆเพื่อนๆเริ่มครึ่งหลังเริ่ม The opening goal of the game, and just one yellow card to tell you about that for the Brazilian in Casemiro. Brighton have got us off to a quick start down the left-hand side now as Mitoma gets himself into the box. His cross is half blocked. ต้องดูนะครับว่ามาเชียลนะหรือมาคาร์เลตฟอร์ดหรือแม้กระทั่งแอนโทนีเองนะครับดูจะเข้าขากันมากกว่านี้ไหมผมมองนะถ้าเข้าขากันมากกว่านี้แมนยูมีโอกาสทำประตูได้แล้วอะเหมือนที่พี่นิตยาบอกครับควรตัดสินใจว่าจะควรจ่ายหรือควรยิงจะต้องทำอะไรไปอีกแล้วมิโตมะเอาไงคาเซมิโลโอ้บูโน่สวยไปดัลโลแรดฟอร์ดโอ้โหจีไปแล้วแรดฟอร์ดเลี้ยงแล้วแรดฟอร์ดเลี้ยงไอ้เลี้ยงออกไปเลยอะไรวะโอ้โหแหมห่าพุ่งล้มอีกแรดฟอร์ดYeah, he goes down. I suppose he doesn't dive like a salmon or anything like that, Marcus Rashford. He just almost falls to the ground in a sort of a flop more than anything. But there's no contact. There's no contact. I don't think there's any. เฮ้ยพุ่งล้มอ่ะไม่โดนเป็นเหลืองได้ไงวะแรดฟอร์ด Yeah, quick play from the goal kick. It's down to the right-hand side. Buonanotte looking to strike from distance. He was filled with confidence from that first half. He's obviously been told at half-time to keep going for goal, youngster. But on this occasion, he really gets his shot wrong. He does. I mean, it's nowhere near the goal. And Roberto, we just saw clips of that. ใส่โลไป Dressing room before the players went out. They were certainly very G'd up by their Italian manager, but they've just got to put that in check because that was a bit of a. โอ้มอนเต้มึงอะไรวะมึงจะบ้ายิงไปไหนเนี่ย With a short goal kick and very nearly under pressure straight away. Yeah, absolutely. That's exactly how the game started. First, it was Brighton giving the ball away to Anthony, who struck wide of the goal, and then Manchester United and Lindelof gave it to Mitoma, who should have scored from the position that he was in. That was within the first 4 minutes of the first half. At that point, Manchester United and David De Gea, picking up that injury, decided to abandon the short playing out from the back and opted to go long every single time. It didn't really help them in terms of possession, but that's perhaps why Erik ten Hag has told his side to go back to that sort of playing out from the back. We're a couple of minutes into the second half. No changes at the break to note, so that the two-team lineups for you. Brighton with Steele, Caicedo, Webster, Dunk, Estepinian, Gilmore, McAllister, Enciso, Buonanotte, Mitoma and Danny Welbeck. As for United, it's De Gea, Aaron Wan-Bissaka, Lindelof, Shaw, Dalot, Casemiro, Fred, Anthony, Fernandes, Rashford and Martial. มา In the game, รอก็เสร็จมิโลเปสสิก็ลงนี่พี่คาเซมิโลก็ลงอยู่เนี่ยเปสลี่กับซานโชยังไม่ได้ลงแต่คาเซมิโลก็ลงอยู่นี่พี่สักกะลินเล่นคู่กับเฟสอยู่เนี่ยโดนใบเหลืองมาแล้วด้วย Straight to the goalkeeper, and that's a list of 5 players. 3 of them are defenders as well, so it's not like Brighton have got a huge amount of possession up front, although they've got a chance here now down the right. Can Caicedo keep it in play? He just about does. A chance now to get the ball in. Yeah, the makeshift right back just playing a quick 1-2 there with Buonanotte down that right-hand side. It's cut inside from Gilmore into McAllister, who drives through the midfield, fires it forward rather hopefully more than anything. It's more of the power that he hit that shot at. It's more of a shot
but he was aiming for Buonanotte. He was, yeah. It was one of those where he was, I think, just hoping that the power would just see the ball get through to his team. I just say very quickly a quick one from the Championship. Huddersfield currently lead Sheffield United in the only remaining game before the final round of fixtures this weekend, and that win would see Huddersfield ไม่ได้ Reading, and it's Neil Warnock working some magic there at Huddersfield. Yeah, that's a massive. ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับคนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับพี่เพื่อนๆฝากหน่อยครับรบกวนด้วยนะครับฝากกดถูกใจนะฝากกดติดตามให้หน่อย In Lewis Dunk now keeps it in play. Dunk comes back with another tackle once again. It's not the first time tonight that Luke Shaw has had to bail his teammates out like that. Yeah, there's been a couple of situations like just because of the way Brighton are pressing players forward, it just means เวคฮอร์ดเหรอพี่เมื่อช่วงหลังไม่ค่อยได้ลงแล้วเรียบร้อยโอ้โหYou've got to credit Brighton that they are trying to get in the face of United right from the first minute. Yeah, absolutely. Luke Shaw on the ball once again. Danny Welbeck pressing high out to the right, left-hand side. As Manchester United look at it, as the ball is flicked forward then towards Diogo Dalot in an inside position. Martial found himself wide on the โต้ไม่ขึ้นนะครับแมนยูเวลาไปตันเสียบอลหรือว่าแมนยูจะโต้กลับนะโอ้โหดูดีมากเลย Manchester United 0. This wouldn't be the worst of results should it stay like this for both teams. Of course, Manchester United, I think, only need 9 points to secure top 4 by the end of the season. I think this Liverpool, Tottenham, of course, Brighton as well, chasing them down. They would need a good couple of wins, wouldn't they, to put themselves back into contention at a very slim hope. As for Brighton, looking to maybe tip Liverpool to Europa League football, if not Conference League. Well, if things stay as they are, they'll be a point behind Villa and Tottenham with 2 games in hand over both of those sides. And they'll be 6 points behind Liverpool, but have 2 games in hand over Liverpool as well. So there's still some work to be done for those sides to secure their places in the top 7. Yeah, absolutely. Brighton really wanting European football next season. There's going to be some teams that are really disappointed because Villa, Brighton and Brentford have been so fabulous this season, haven't they? They can't all get European football. And then there's Liverpool and Tottenham to contend with, who've had less than good seasons, but are still in and around that position. Great drive here through the middle. It's Enciso driving towards goal, strikes it, hits Aaron Wan-Bissaka in front of him. Somehow he scampered away from 3 Manchester United defenders and got that shot off in the end, but it couldn't get past the final Manchester United defender. Brighton coming forward again. Right hand side is Webster, fires it through the middle into Enciso, can't control. And United quick 1-2 as Fernandes picks up the ball. He's taken out. That'll เฮ้ยสวยเอายิงโอ้โหยิงติดบล็อกไอ้เหี้ยวันมิดโอ้โหถอนเทนี่เอาซันโชออกแอนโทนีมันดูไงไม่รู้เงียบไปเลยนะพี่โอ้เอ็นซิโซโอ้โหบูโน่โดนสไลด์ไปเลยครับเพื่อนๆโดนใบเหลืองแน่เลยนี่ครับโดนใบเหลืองไปเลยครับเพื่อนๆเวบสเตอร์นะครับเพื่อนๆ Here he comes across, doesn't he, Bruno Fernandes, who goes down, takes a few tumbles. No doubt he was taken out, but he will find to continue. I think Webster walks over the top of Fernandes to say, "Get up, it wasn't that bad." And that's when Fred comes across and causes a little bit of an argy-bargy. The Portuguese is still down here, will receive some medical treatment. He's always one to give the referee a little bit of stick, isn't he? At the moment, it seems like he's almost berating the medical staff, unless the referee's over the top of the medical staff. I think he might be, actually. Yeah, I mean, I can imagine he's not an easy player to work with when he's having a bad day, Bruno Fernandes. It gives us a chance to see this great bit of play from Julio Enciso just a minute before the injury to Bruno Fernandes. He skipped past about 4 players there, and able to control the ball, and in the end the strike does hit Wan-Bissaka on the chest. There's no suggestion of handball, but it's great play from เหมือนเจ็บเลยนะเพื่อนๆเหมือนจะเจ็บเลยนะบูโน่เนี่ยนี่ครับแต่ลูกนี้ของเอ็นซิโซเนี่ยครับเพื่อนๆโอ้โหไม่ยอมส่งไอวานไอเวนเอ็นซิโซเลี้ยงมาอย่างสวยOne of the moments you can almost see it coming, you're just waiting for it to happen, and on that occasion it didn't quite. But Anthony had to be really careful there not to give away the penalty to the young Brighton man. It's Anthony again on the ball on the halfway line, quickly turns, fires it forward. McAllister puts in a strong and good challenge on Anthony. Bruno wins it back. Gilmore then turning in midfield, flicks the ball through Wan-Bissaka. Bruno กับ McAllister มีปัญหากันเหรอ Boots the ball away. Andre Mariner already right into the action in this second half. Whipping out a yellow card, of course, a few moments ago for Webster. Maybe a couple of questions of Wan-Bissaka there, but he's just got his body in the way and just shoves him out the way, doesn't he? The young midfielder, Gilmore turns one around the corner again. Right on side. Dalot steps forward and steps in
and wins the ball back. It's become a little bit disjointed in the last few minutes this game. Perhaps not Brighton attacking possession like we've seen it for the majority of the first half. เหี้ยพับ Yes, I think so. I think แล้วก็คืนวันศุกร์นะครับเพื่อนๆนี่คืนวันเสาร์นะเวลา 3 ทุ่มเนี่ย Absolutely poor ball out from Dallo there, right hand side. As there's going to be a shot here from Mitoma. The slide comes in from Dallo, who's playing left back this evening. He's in a right back. เราจะโฟกัสกันที่คู่แมนซิตี้กับลีดนะเพื่อนๆแล้วก็ 5 ทุ่มนะครับ He does, but Mitoma is such a bad choice of ลิเวอร์พูลกับเบรนท์ฟอร์ดนะมี2 คู่ไปมิโตมะโอ้โธมิโตมะมึงทำอะไรอ่ะ When he's been up against Wan-Bissaka, he's turned one way then the other at least 4 times on every single occasion. On this one, Dallo's already gone down to ground and still opts to shoot. He could have cut back or even just held his position. บางทีการที่เป็นข้อเสียของคนบ้านเลี้ยงมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะเพื่อนๆไม่ยอมส่งมั่นใจในตัวเองมาก Only 5 on target across the 2 teams, 3 to Manchester United, 2 to Brighton. So less than a quarter of the shots on target, and when they have been on target, they've been right at the respective goalkeepers. Here's Martial turning inside the Brighton half, fires it out to the left hand side for Fernandes, back out wide again to Rashford. Inside of him is Dallo, comes in from Buonanotte. Rashford stays on his feet, receives it back from Fernandes, strikes towards goal. Good defensive midfield work there from Caicedo, cutting in from right fullback. Mitoma, aerial battle, wins the ball, headed away from McAllister. Chasing onto that one is Enciso to the left hand side, quickly puffing his cheeks out there as he chases down that left, and he's pressed all the way. Anthony quickly with a bit of pressure, and in the end Brighton just calm things down to the feet of Estepinian and Alexis McAllister quickly instigating. สวยโอ้โหยิงติดอีก Great switch out to Caicedo right hand side. คนหน้าเข้าเลยเอาไปต่อไปแล้วครับไบรตันสวยครับเอนซิโซเอนซิมิโซ through the legs of Casemiro, perhaps a little bit too fancy there, needed a more simple pass. คืนแล้วเอสซูบิยานครับไบรตันก็พยายามจะบุกแล้วนะแมกไลเซอร์โอ้โหจ่ายสวยครับโอ้โหดูไกเซโดดิครับได้บอลไกเซโดเอาไงยิงไหมโอ้โหยิงติดโอ้โหไกเซโดโดนแย่งอีก and carried on the move there for Brighton in some way. That, I suppose, has been the one criticism I would have of Brighton this evening, is that the choices they've made in the final third, far too many players are trying to go for glory when there are actually easy options to try and lay it off to a teammate. Yeah, absolutely. We saw that stat in the first half, didn't we? Pop up on our independent off-tube studio commentary pictures around about the top goal scorers for Brighton in the Premier League. Names like Neil Maupay and Pascal Gross, of course, Glenn Murray up top, but Glenn Murray was always the reliable goal scorer. When he left the club, they seemed to create so many chances but couldn't hit the back of the net enough despite playing brilliant football. This season they've neatened it up a little bit and they become more clinical, but this game it's almost ครับทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวกันเลยนะแมนยูต้องแก้เกมแล้วล่ะซันโชอะไรแบ็คฮอร์สอะไรต้องลงแล้วล่ะดูมาซิเอาดูเงียบๆไปเลยนะครับเพื่อนๆมันเจ็บบ่อยอะเนาะฟอร์มดีๆแล้วมันก็มาเจ็บฟอร์มดีๆมันก็มาเจ็บมาซิเอาอ่ะเนี่ยครับเปลี่ยนเอามาคันแรดฟอร์ดนะไปยืนหน้าเป้าแล้วฮะให้มาซิเอาไปยืนซ้ายนะครับเพื่อนๆตอนนี้แผนเปลี่ยนตำแหน่งกันนะสลับตำแหน่งกันในสนามแรดฟอร์ดยืนหน้าเป้าซะแล้วตอนนี้เอาเวอร์เบกจ่ายไม่ดีครับคาเซมิโลเอาไปแล้วมิโตมะเอาไงยิงเรียบร้อยไอ้เฮียโอ้โหดูดิครับมิโตมะอีกแล้วอ่ะ doing the wrong one at the wrong time. This time he probably should have hit it left footed. This time he gets onto the ball again. Great ball forward from Dunk inside the box. Now Mitoma lays it off to the edge of the box. It's Danny Welbeck opens his foot. โอ้โหเพื่อนๆดูดิเพื่อนก็ไม่ส่งอ่ะโอ้โหมิโตมะมีโอกาสเยอะมากนะครับครึ่งแรกไปอีกแล้วมาอีกแล้วครับมิโตมะมาอีกแล้วมิโตมะเปิดแล้วยิงโอ้โหวัวเบกยิงหลุดกรอบอีกโอ้โหนี่ครับมิโตมะบางทีก็ไหลให้เพื่อนๆมั่งก็ได้เรามีความเร็วอ่ะนี่ครับมิโตมะจ่ายให้วัวเบกสวยจัดนะครับเพื่อนๆโอ้โหยิงหลุดไปเฉยเลยโอ้โหดูเดซาวี่ดิครับผู้จัดการทีมไบรตันนะครับโหคอตกเลย
ฝนตกด้วยนะครับเพื่อนๆมีฝนโปรยปลายลงมาแล้วที่ไบรตันนี่เป็นเมืองตอนใต้ของสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะครับอยู่ทางตอนใต้เลยครับอยู่ใกล้ๆฝรั่งเศสมากที่สุดแล้วไบรตัน Yeah, so 3 men yellow carded this evening. Casemiro the only in the first half, and then Adam Webster and Diogo Dalot in the second half, both in the referee's book. Lewis Dunk on the ball now, just inside his own half, pressed by Anthony Martial. Goes square to Adam Webster. Out to the right, here goes. ครับจะครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับยังเสมอกันอยู่นะ Pressed all the way by Dalot, just about toes it backwards towards Webster under pressure from Martial. Got a little bit of a touch there, the Frenchman. Fred will chase Dunk now as Brighton establish themselves on the ball once again. Coming up towards the hour mark in this game at the Amex Stadium. Still Brighton 0. Manchester United 0. Plenty of chances, no clinicality. Perhaps that's the story of the day. The ball comes back now with Steele. Plays a risky ball through the middle of the park and it somehow finds its way dribbling towards McAllister, who swept forward, is in front of Estepinian and can't find the fullback. De Gea this time is the man to play the short ball into the feet of Diogo Dalot, who's pressed all the way, makes a poor touch, somehow comes away with the ball. The Brighton man has gone down, holding his face, saying he was caught. Brighton are coming forward again. Ball goes behind Dalot, and the referee will surely stop the game now. Well, it's a head injury, so the referee should stop the game, although how much truth there is in this, I'm a little bit dubious as to how much. ไม่ได้โอ้ยฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับเข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ There's a hand in the face there of Buonanotte. Whether or not he's in as much pain as he's suggested, I'm not so sure. Yeah, his arm. มีใครเจ็บเหรอเพื่อน I mean, Buonanotte is the man that's pressed him all the way, and I think Dalot's expecting him on his left. He actually comes behind him almost to the right hand side, and that's where the arm comes across. There's no malice in it, never a penalty kick. But it โอ้โหดันโลมึงเกือบแล้ว where Roberto De Zerbi will look to his bench, and Solly March is going to be the man that's going to come on, and I wonder if it will be for Buonanotte now. Well, Buonanotte has been playing over on that right-hand side, hasn't he, in this second half, which tends to be exactly where Solly March normally likes to do his work, so I'm expecting that to be the case. I mean, they are checking this eye injury potentially here for Buonanotte. Yeah, saw a dangerous one, I want to say about 12 months ago for Roberto Firmino, and he was out for a few games. And then came back and scored more than 12 months ago now, won't it? It was in Champions League group stages, I think against PSG. Did he score? Came back, did the celebration where he recovered his eye. Accidental finger went in the eye, and it can cause an injury. And he was out for 3 games, something like that. It's one of those. An arm comes across the face. You can't quite see exactly what happens unless you get slow-mo perfectly on the incident. But there is a slight finger in the eye. It's no doubt this is all one for the youngster. He's เหมือนจะมีเจ็บนะครับเพื่อนๆหมด medical treatment and back to his feet. I just wonder. นอนเต้นะครับจะเจ็บ might take this as a good opportunity to take him off the field as Solly March does come to the sidelines now, and Buonanotte will look like he's going to go off. He is going to go off. Confirmation of that change then for Brighton on the right flank. Straight swap. I just wonder whether it's essential for him to get that treatment on the pitch then, considering he was always going to be going off anyway. But he's not happy here. Facundo Buonanotte just looking across for confirmation now that it is his number. I think he almost doubted it when the physio was telling him that he's going off. He's getting a decent round of applause from the Brighton fans as well. ครับเพื่อน He's going to have to take a ๆสตอรี่มาร์ทนะครับจะลงมาแทนโมนาเนเต้นะครับ Well, there you go, yeah. Yeah, absolutely. He does come off the field now, so we'll see how Solly March slots into the side. He's a man that's played โอ้มึงเล่นไม่ค่อยดีอ่ะ well, of course, with Caicedo at central midfield. Who knows if McAllister might push up the field? We'll see how they settle Brighton. Ball back now with Estepinian, just about gets the ball away before Anthony presses him. Looks as though Caicedo is staying at right back. It would be a makeshift, wouldn't it, for March or Estepinian to go out to that far side. Gilmour still staying in the middle of the park, and Ciso is very central too. That would suggest March is still on the right-hand side with that straight swap. Here's Gilmour chasing forward. Question of a handball. Play on, says the referee. Accidental to the left-hand side, turning into trouble. The Scottish international. ไปครับลุยต่อ 62 นาทีผ่านไปนะครับยังเหมือนเดิมนะครับ 0-0 ต้องดูนะครับเพื่อนๆว่าทั้ง2ทีมจะแก้ยังไงเอซูบิยาน I would say that Bruno Fernandes reacted the same way that you did. He's like, well, come on, ref, that's clearly stopping a bit of attacking possession. He should get a yellow card for that. But the referee obviously deciding that a warning was enough there for Billy Gilmour. โดนดึง Billy Gilmour นะครับไปทำฟาวล์เฟส Well, it was. I think up until this season, I think referees have been told to just be a little bit more lenient with that yellow card. And in certain games, it's almost to the point of frustration. ดูง่อยๆนะวันนี้ทั้งคู่แลไม่ค่อยมีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆ in their own half for most of this second half
are now going forward, but they lose the ball, and Anthony has given away a free kick. Yeah, I won't be surprised if Erik ten Hag looks to his bench relatively soon. ปกติไบรตันนี่จะเป็นทีมที่ไอ้นี่มากกว่านี้นะโอ้แอนโทนีมึงไขว้สวยจังวันมิด You can name any United player going forward in the second half because they've just not had any attacking possession really. So whether or not he wants to change things up front, แอนโทนีฟาวมิโตมะ only Ten Hag will know what he's thinking. He's still got 26 minutes in this second half. Yeah, well, Rashford is wide on the left-hand side now for the majority of the first half. He was very central, running in behind, over the top as the balls came through, wasn't he? But there's Sancho, of course, on the bench as well, who's made way in today's starting lineup for Anthony, as well as Sabitzer in midfield. ทำไมสกอร์เงียบจังพี่ดูผมมาดูผมยังจะดูเบื่อมากเลย The momentum there as he played it in behind the Argentine. Now with Gilmore again to the right hand side. ปกติผมนึกว่าคู่นี้จะมันนะเนี่ยมันแลบหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ครับพี่เพื่อน Great flick past Casemiro driving forward. That's a foul by Casemiro. Play on says the referee. Will be struck by Enciso. เงียบเหงามากครับวันนี้เหงาเลย Corner kick. Estepinian saying that's surely another yellow. Well, I think the referee's saying that that he's not going to give a booking. He's just going to be a corner kick. I think Andre Maro's getting quite frustrated with their opinion by the end there. Yeah, I mean Lewis Dunker's gone โอ้สวย เอาโอ้ยฝาเปล่าได้อยู่โอ้โธ In a normal situation, if he didn't have a yellow card, I think he would be picking one up now. It's just that sort of orange card area. โอ้โหเพื่อนๆเอนซิโซนะครับยิงThere was a time when referees would have just sent him off as a second yellow for that, but again we're seeing referees trying to manage the game a bit more, and they've given him the benefit of the doubt. Well, for sure, one more like that, and he's off the field, isn't he, Casemiro? So that might prompt Erik ten Hag to take him off. Maybe Eriksen or Sabitzer to come into the middle of the park. Maybe even drop Bruno Fernandes a little bit deeper and put another attacker on. We'll see what Erik ten Hag does. He's walking a fine line, Casemiro, as the corner comes in into the 6-yard box. Strong header away by I think it is that man Casemiro in the middle of the park, perhaps, as ball comes out now to Casemiro. 66th minute of the game, steered out to the right hand side. Now with Solly March back heel, then comes from Enciso, gives it away, flicked inside then to Casemiro, out to the left into Fred, opening up the play, looking for the long ball, not on at that moment as Solly March chases all the way. It comes off Caicedo. Who did it come off last? It comes off Fred, says the referee. Much to the frustration of the Brazilian. Here is Gilmore inside to McAllister as well, growing in influence in the middle of this park as he comes forward. Here is Dunk. Fires it to the left-hand side. Wan-Bissaka will press against Mitoma. Can he make the right decision this time? Driving down the line, cuts inside in his right boot, comes through a couple of men, goes down. All eyes on the referee. The Japanese has stayed down. No decision from the ref as Mitoma has his head in his hands on the turf, suggesting maybe a head injury. Some of the Brighton fans are up in arms, throwing at the referee, but nothing has been given. As Manchester United look to come on the counter here. Here's Fernandes. Steers one out to the left-hand side. Good ball over the top to Fred. Can't control. โอ้ยมิโตมะได้เปล่า Back is Caicedo. Puts the man off. โอ้โหนึกว่าจะได้จุดโทษ Wins that one back for Brighton, who will look to come forward again. I just wonder whether Mitoma is back to his feet or not. Solly March playing it back to Caicedo, and Brighton will play it. It's almost like they're trying to slow the game down as well, Brighton, maybe because they're giving. โอ้โหเพื่อนๆโคตรน่าได้อะ Yeah, maybe chance for VAR to check the decision. It maybe was one of those situations where it's like a sandwich and it is almost crushed. สวยแย่งสวยจัด Actually put in a tackle, so it's difficult to give a penalty there. Not seen a replay of that decision as yet. We await to see if we do, thanks to the TV director that we watch as now Rashford breaking forward for Manchester United out the left-hand side. Good control from Fernandes, opens up the play, steers it towards goal. Good save by Jason Steele as Rashford would chase out to the near side. He's fouled surely there by Estepinian. Goes down a little bit soft as Rashford. That's what the referee is saying. The Manchester United fans are furious with that one as Rashford does not get the decision. He purposely sprints in front of Estepinian, maybe cuts in front of him a little bit, invites the contact, and that's what the referee says. ยิงโอ้โหติดเซฟไอ้เหี้ย It was an obvious foul on Marcus Rashford, so it'll be fascinating to see a replay to see whether or not there's any argument to say that that wasn't the case. But here is Anthony now trying to skip past two Brighton players. Hits the deck, but he wasn't fouled, and a reaction there from the Brazilian to suggest that he thought he must have been fouled. Yeah, very astute reaction as he boots away there. That's a bad foul on McAllister. He's absolutely thumped the Argentine as Lewis Dunk chases over to Anthony. It's boiling over now at the Amex Stadium. Anthony has lost his head completely. He can't believe that the decisions are not going his team's way, but he's absolutely booted McAllister. He has, and I think that when you consider some of the light contact we've seen in certain situations, where players have hit the deck, holding their face, holding their head,
on this occasion, you know, Anthony has really kicked his opposing player, and there hasn't been much of a reaction initially. But there's obviously going to be a booking here with the Brazilian, but I don't think there'll be much more than that. Yeah, he's lost his head, has Anthony. I mean, the first foul wasn't given on Rashford. He then flicks it through the two defenders, no doubt, and he gets nudged. But I think the referee's saying he's purposely flicked it. แอนโทนีไปหวดเขาเฉยเลย Going to get to the end of the ball, and maybe that's why he's not given the decision. Yellow card is out for Anthony, and rightly so. He's lost his head there. And a yellow card as well for Lewis Dunk for chasing over to the Brazilian and maybe instigating a little bit of the afters. As we are, we've crossed over the 3/4 mark of this game, Paul. So over to you to bring us hopefully a fiery finish. Yeah, thank you very much, Matt. And yeah, I mean, there is an argument to say that ฟิลขาดเหรอมึงไงแอนโทนี Anthony was unhappy that he didn't get the foul. Then there was a bit of a flick on his shoulder from McAllister just to try and maybe provoke him. But then that kick out, I mean, that kick out, I'm not seen the purple VAR เงียบจัดพี่วันเนี้ย from Anthony as he was following through. Who was it? It was McAllister that he kicked, wasn't it? And I think what saves him is the fact he didn't actually make that much contact with the boot. His boot didn't make that much contact with McAllister. I mean, he's asking for it because it's a purposeful kick out at an opposition player. It's not accidental in any way. He's not going for the ball. He's just trying to kick the opposition player. So as I say, I think it's a nailed on yellow, but on another day, another VAR could have looked at that as a red card. Here come Brighton, though, trying to get back to some football here at the Amex, as it's with McAllister around 35 yards out. Edge of the area, plays it to Enciso. Back to McAllister. Options here with Estepinian joining him on the left-hand side, but he plays it back into the middle. And Enciso now in towards Gilmore. Back to Enciso. Good play there from Casemiro using. แต่โชคดีมากนะที่มึงโดนแค่เหลืองเนี่ย Now it's with Martial on the halfway line, turning away from a couple of Brighton players and playing a ball forward here to Fred, and he's got some options here down the left-hand side. Marcus Rashford is one of them, and he's heading towards the penalty area. He's got an overlap as well from Dallo. He just chooses to stop the play at the edge of the area, go back to Dallo, and United are now just trying to build things here around 30 yards out. Actually pushed a little bit further back now, and that's a terrible ball from Dallo behind. Well, it was behind Casemiro, but he does well to recover. And Bruno Fernandes now for Manchester United gets it into Fred, who then plays it too quickly to Martial. It was the right idea. But although saying that, even if Martial was intending to do, I think the pass from Fred was too strong anyway. Yeah, absolutely. A few mistakes there as we finally see a replay of that Mitoma drive from the left-hand side. And gone down soft. In a similar manner to the way Rashford went down, he just folded himself. Yeah, exactly. There's not enough contact. I think he's almost got his leg up. เนี่ยครับเพื่อนๆไม่ได้ If anyone trips him without actually trying to make another step, and you can see that Roberto De Zerbi. All the fiery Italian reactions there. He's almost kneeling in front, but just as we say that, so going back to live pictures, there was a half chance for Brighton. Ball played into the box. Welbeck was chasing, but it is cleared back into midfield. And Brighton come again here now. And Enciso running straight into Casemiro. Then a very theatrical fall there as well from the young Paraguayan. The referee's not buying it, although Brighton win the ball back here on the halfway line. And Enciso has magically healed himself. He's able to play on, but now the pass behind him. And McAllister now on the attack with Bruno Fernandes. Long diagonal pass over towards the left-hand side. Picks out Anthony Martial, who skips away from Webster. Plays it back towards the edge of the 6-yard box. Anthony is waiting, but it's a good block at the edge of the 6-yard box. It's away for a corner kick, and this game really is end-to-end. Yeah, I was just wondering who it was going to benefit. The fact that this game is hotting up, and it looks as though it's maybe steering to Manchester United. A few mistakes coming into the Brighton passing because they may be losing their composure a little bit. Manchester United have that pace on the counter, and I think Brighton might be making another change here. โอ้โหไม่ได้อีกอะไรวะ Plenty of activity behind him. It's the German forward Dennis Undav, who's just been in the goals recently as well for Brighton. He's getting ready to come on for Roberto De Zerbi's side, so we'll see if this is a swap potentially for Danny Welbeck. I would guess that that's likely to be the change. Manchester United now with this corner kick on the left-hand side. Looking to take it short here between Shaw and Bruno Fernandes. Back to Bruno Fernandes, and now it's with Rashford, who's 30 yards out, goes for goal, drills straight into the legs of Danny Welbeck. United recycle the second ball. Bruno Fernandes just stabs it forward here to Marcus Rashford, who's under minimal pressure there from Solly March. March a little bit too polite there with Rashford. I think Rashford thought he was fouled, and so did March. He just let Rashford get up, and now a cross comes in. Oh, it's well dealt with by Caicedo after the initial effort there was aimed at Lindelof. Then Casemiro with the strike, but it's over the bar.
far and away for a goal kick. There's a brilliant header at the far post, isn't there, by a Brighton defender. It might be Estepina maybe cutting in at the far post. Lindelof was right behind it. I mean, as you say, I don't know what Solly March is doing. He's never fouled Marcus Rashford there. He was just asking for anything from the referee. He's not going to get it for that. โอ้โหเฮียไม่ได้อีกโอ้โหเพื่อน In this game, it's going to be a double change, in fact, for Brighton. No surprise, both centre halves are yellow carded, so it looks like Levi. เพื่อนๆเหลือประมาณ15นาทีสุดท้ายนะ Continuing the Chelsea connection here between Brighton and Chelsea. Plenty of those players over the past few seasons, but getting back to the action here, it's a good play there from Caicedo. Wins the ball back for Brighton in midfield, and now it's with Welbeck over towards the right-hand side. Solly March up against Diogo Dalot, drops his shoulder, gets it away, plays it in towards Enciso, drills it wide. It's not ดูง่อยๆแล้ววันนี้เรา but again, was that the best option? There were players unmarked over on the left-hand side. He could have looked for Welbeck, he could have looked for Mitoma. It's so frustrating, isn't it? Because he's 2-on-1, isn't he, against Fred, and therefore opts to shimmy to his right-hand side. And perhaps Fred is deserves some credit there, just for blocking off the option of a cross and the pass as well. โอ้ยไม่ได้อีก For Brighton, it's been so frustrating up top for them. Maybe Undav is the man to provide that killer instinct. แลกกันมันมากครับพวกพี่ช่วง20 นาทีสุดท้ายเนี่ยคือแลกกันเลยอะ Quite as quick as Welbeck, but stronger player. ต้องสู้ล่ะครับต้องเปลี่ยนตัวนะครับไบรตันเปลี่ยน2ตัวเลย Billy Gilmore is the other player to get the hook, and that's interesting, of course, because it's a central midfielder being replaced by a centre back. Yeah, well, I would suggest that maybe Caicedo will go into the middle. Welbeck off. Maybe as a full back, 3 at the back. That's spot on. I wouldn't disagree with that at all. I think it's going to give Caicedo a chance to get into his more natural, and at the same time, Brighton can shore up a bit in midfield. But Manchester United reacting by making a double change themselves. Marcel Sabitzer and Jadon Sancho are the players to go on, and Sancho will replace Anthony. Makes sense, really. I mean, Anthony's almost spoiling for a red card here, isn't he, with some of his antics in the last few minutes. So Sancho on to replace Anthony, and Marcel Sabitzer. แมนยูก็เปลี่ยนนะครับเป็นซันโชนะครับกับซาบิเซอร์ลงแทนแอนโทนีแล้วก็เฟสเหรอเป็นแอนโทนีกับเฟสนะครับที่ออกแล้วก็เซซันโซกับซาบิเซอร์นะครับลงมาแทนเอาไว้แมนยูเปลี่ยนแล้วทั้งคู่เปลี่ยนแล้วต้องเอาแล้วมันต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงหน่อยมันทำอะไรกันไม่ได้เลย It's a terrible ball from Enciso. 4 players in the box, and he lifts it to an area where there's nobody at all, and it just sails out harmlessly for a goal kick. He's been so promising today, hasn't he? Enciso, both he and Bourne andยังได้ everything at this stage in terms of effort and intensity. They just not had the quality. Interesting as well that, as I say, before he Enciso I mean, the fact that Eriksen's not even been considered to come on here. โอ้โหเปิดไปไหนวะเนี่ย Whether or not he's an impact player, but I think Eriksen's one of these players that needs to sort of bed into the game, but he can certainly still do a job off the bench. It just shows you that he's got very competitive in this Manchester United squad, and here is that sub now, Marcel Sabitzer being tracked by another sub here, Levi Colwill, and Colwill immediately into the book for that foul. Yeah, he's not touched the ball, but he's pulled back his man on the counter-attack there. He's realised he's stepped into a midfield position, he's stretched for the ball, been completely beaten to it, and he's just pulled the Austrian back, hasn't he? It's an absolute guarantee. Now Colwill don't ไปแล้วครับซาบิเซอร์ are all on yellow cards, and that's perhaps why Colwill was brought on. ใครดึงอ่ะ A little bit more security in that. โอ้โควิลมึงโดนใบเหลืองเลยเวนดีเว้ย Still goalless, but it's been an entertaining 0-0 draw. Certainly from our point of view, it's been fun to watch, and we're still hoping we're going to get a winner from somewhere. Be it for the home side or indeed Manchester United. Is United now with a decent chance? It's a free kick within shooting range, and there's a committee of players stood over it. It's Shaw, it's Bruno Fernandes, and it's Marcus Rashford. But it looks to me that the way he's made his steps here, that it's going to be Marcus Rashford who's going to try and develop all kinds of movement on this ball and shoot towards goal. That's precisely what he does, and he does develop a little bit of movement, but nowhere near enough. And it's a bouncing ball that Jason Steele deals with quite easily. I like what Brighton do there. They didn't allow อ๋อครับเพื่อนๆจะยิงเลยเหรอมาคาร์ฟอร์ด40 กว่าหลายยิงเลยเหรอ That allows that deviation in the air. It just bounces and it skims off the wet turf, and it allows the goalkeeper to come out with confidence. Yeah, I mean it was never a problem there for Jason Steele, and so the ball now back with Manchester United. Lindelof playing it all the way back towards David De Gea, being closed down here by Enciso. De Gea gets a bit of clearance on that, just to tell you that it has finished between Huddersfield and Sheffield United. Huddersfield have won by a goal to nil, so they are safe for this season, and the 3 teams in the championship เสียบอลอีกครับไบรตัน
Wigan, Blackpool, and Reading. And there's still certainly plenty to be decided in terms of the playoff positions, with two competing sides, Millwall and Blackburn, facing each other in the last round of games. So certainly still plenty to be done before we get into the Championship playoffs. But Lewis Dunk giving away. ลื่นนี่ครับมาเซียลดีเว้ย Manchester United, Brighton have just got to be careful here because they started this second half, and overall I would say that the second half they've been the better side, but now they're just starting to back off a little bit and allow United to get forward. Yeah, absolutely. Maybe those changes helping. Well, the ball over the top now from that. มาเซียล Rashford running into ดูเงียบนะครับมาเซียลวันนี้ดูเงียบมาก to get a touch on that. As it turns out, Marcus Rashford was in an offside position, but credit to United for taking a quick free kick this time. Yeah, absolutely. Thinking on their feet, and a brilliant save from Steele, isn't it? He comes out so quickly to the edge of the box because it looked for all the world like Rashford just had to take the most simple of touches. เฮ้ยหลุดแล้ว Back of the net. Piece of goalkeeping. And fortunate for the defenders that he's off. Yes, absolutely. But เหนือฟอร์ดล้ำหน้า offside. We've just seen the replay there. Colwell now brings the ball forward for Brighton, and it's a ball ไปเกือบไปแล้ว for Estupiñán to chase. Just a little bit too much on that one, and it's away for a goal kick. Two contrasting things. Manchester United yet to win against one of the top 9 this season away from home. Lost 6, I believe, of the 7 that they've played. Of course, got Brighton today, and then I can't remember who the last one is. But equally so, Mitoma has had more touches in this game against the top side than in the opposition box than any other game. The other two, Tottenham and Liverpool. He loves playing the big teams, but today he just can't find that finish. No, he can't, and it's been a frustrating evening for him in that sense. But it's still been a very engrossing watch this match, and we're into the last 10 minutes now with the United with this goal kick, long clearance from. ครับเพื่อนๆ10 นาทีสุดท้ายนะ abandoned short goal kicks in this second half, barring a few exceptions. But Brighton winner back here in midfield now with Alexis McAllister. Gets away from Sabitzer, plays it down the right-hand side for March. He's been closely marshalled there by Diogo Dalot, so it's back into the Brighton half now, with Webster and Colwell just swapping a couple of passes. It's Dunk now bringing the ball forward here, over towards Webster. Closed down again, but things just slowing down here in midfield now. Yeah, they might have switched to a back 3 for a second, Brighton, but it constricted their flow a little bit. Webster, I think, is more or less a right back now, and Caicedo's come inside. It looks like it, yeah. They're still trying to give themselves that little extra option when they're in possession, but at the same time having that extra cover when they're having to defend. But United really flooding their own half now, making it difficult for Brighton as Caicedo tries to pass in. It's a first-time ball in Undav in towards Mitoma. มาเว้ย10 นาทีสุดท้ายเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยกันหน่อยเอาหน่อย Too quick there for Mitoma in the end. They're not scared of trying anything, are they, Brighton? It's a brilliant straight ball and a great flick from Undav. If Mitoma was having his day, controls that perfectly with 2 touches in front of him and smashes it into the roof of the net. Unfortunately for him, just dribbles away. สวยมิโตมะโอ้โหมิโตมะลื่น Cole got to deal with that. It's a long clearance from De Gea, which almost gets through to Marcus Rashford. That's Colwell's header, and now it's Lewis Dunk in possession here for Brighton. Finds Dennis Undav, who drops a bit deeper this time, and this is a real good move now for Brighton. They've got a spring in their step here as March drops a shoulder, gets away from Dalot, heading towards the penalty area, drops another shoulder, gets away from Bruno Fernandes. Then he wants to do a little bit too much at the edge of the area. The ball is one back, but only momentarily. Now Undav trying to strike it from a tight angle. It deflects off Luke Shaw, and it's away for a corner. Yeah, there were a couple ofสู้เขา they had an option to cross the ball or shoot. I ไป think he chose the right one to play the pass in the end to Undav down that right. ตอลิมัด Opened up for a moment. The cross doesn't quite come in, but after that, เฮ้ย Manchester United came back into the game. โอ้โหเอา On the feet. On their feet, and โอ้โหเปิดติดอีกลูกชอ with so little to go in this match. There's a few players still เอาครับเป็นลูกเตะมุมนะครับของไบรตัน just waiting at the edge of the box to make their move once they see exactly where this cross is going. It's a high ต้องชมซอลิมาร์กเลยครับเมื่อกี้เลี้ยงเหลือง Dunk both went for it. Nobody really got their head to it though. It's now cleared, but only into midfield, kept alive here for Brighton by Estupiñán. He then finds Mitoma breaking into the box. Mitoma has a bit of space. On this occasion, he dawdled and didn't shoot when I thought he had the chance to do so. In the end, he does get a ball away, but it's deflected out by Wan-Bissaka and out for a corner. I think he's hoping to catch De Gea. เปิดไปไม่ได้ Pass in towards the bottom right-hand corner, and maybe hope that Wan-Bissaka steps past it. เอาละครับบุกต่อเว้ยไบรตันมิโตมะไปแล้วมิโตมะโอ้โห
Soliman again stretching exactly how big that quadrant is for corner kicks, but I think he's probably just about getting away with that. It's going to be an outswinger from Brighton's number 7, unless there's going to be a short corner routine in. Oh, it looks like วันนี้วันมิดนี่เล่นดีนะครับเพื่อน swings away from the 6-yard box. Too much whip, too much height. Easily headed away there by Diogo Dalot back into midfield. เล่นดีนะวันวิสาก้าเนี่ยวันนี้มันเอามิโตมะอยู่เก็บเลยนะ By Webster turning inside the box. It was Undav in the box actually. It was a ball fired into the penalty area from a long way out by I think it was March on that right hand side. But in any case, once the ball goes back into the box, it's an easy decision. And now Manchester United's tall striking option. แมกอลิเซอร์เปิดไป Yeah, straight swap. โอ้โห Surprised that's not come a little bit sooner because Martial hasn't really affected the general play of the game. He's had a couple of opportunities, one particular at the end of the first half, didn't he? But he's not brought the midfield into the game or brought Fernandes in at all. นี่ครับวาซิอาออกแล้วนะครับเพื่อนๆเวคฮอร์จะลงแทน Didn't think he was seeing enough of the ball there. And even when he was seeing the ball, he wasn't perhaps influencing the game enough. Long clearance now from De Gea, headed on by Veikos, gets the first touch almost straight away. Then it's hooked up in the air by Caicedo. Manchester United do win it back here in midfield now with Bruno Fernandes. And here is Wan-Bissaka as Sancho in support on that right-hand side. It goes back towards Bruno Fernandes. 4 players waiting inside or at the edge of the penalty area here for United, and then get a ball into the box. Here is Sancho. Away and back towards Casemiro. Sancho hits the deck inside the box. No foul though. And here comes Bruno Fernandes with a cross in. Headed away by Colwill. Back into midfield. United recycle it here with Lindelof and now Shaw. Closed down by Undav all the way. But he just about keeps the ball there. Bruno. And then Bruno Fernandes. เฮ้ยไปเว้ยซันโชได้บอลแล้วซันโช Victor Lindelof space down the left hand side. คาเซมิโลเปิดไปโอ้โหแรดฟอร์ด ลูกชอโอ้โหเย็ดเคหลอกสวยจัดบูโน่แกสวยเว้ยไปเว้ยดีเลิฟออกไปทางซ้าย Down the right-hand side now for March. March getting towards the edge of the area. Options left and right. March going alone for the time being. March goes for goal, and it's just wide. It looked to me for a second the way he hit that with his left peg that it might just be heading towards goal. ยิงติดอีกเอาเว้ยโอวิลเอาแล้วไปแล้วสวนแล้วไบตันไปตอรี่มาร์โอ้โหสวยเอาไงเอายังไงยิงไอ้เหี้ยมึงไม่ส่งวะโอ้โหซอรี่มาร์มึงลากอย่างสวยครับเพื่อนๆไม่ยอมส่งอะดิเพื่อน It was. I mean, De Gea very casually puts his hand up and say, "Leave it." You know, it's not going anywhere near the goal, but it wasn't actually that far away at all. It's 9th yellow card of the season there for Moises Caicedo. I think that yellow card was always going to be happening there after that lunge on Bruno Fernandes. Yeah, absolutely. That's where the Brighton attack came from. They won the ball back quickly on the edge of the box with good defending from Colwill, didn't they? But the referee did well and played the advantage for United. Well, United have lost the ball almost immediately. Here come Brighton again now, although the pass from Enciso to Undav leaves a lot. โดนใบเหลือง He's still not quite the refined player. โดนอะไรอะเนี่ย For his age is absolutely right, but there's been a few times this evening where it's been quite noticeable that just needs that one little cultured touch or pass, and he's not quite had it. Yeah. ไปอีกแล้วไบตันมาอีกแล้วสวยโอ้โหจ่ายไม่ดี And then even with the crossing, every time it's been on the left wing, he's overhit it. It's gone out for a goal kick. Just that element of composure may be needed. Well, in the meantime, Brighton have won the ball back again. United just can't make it stick in midfield in these last few minutes. Solly March now back towards Lewis Dunk, square to Levi Colwill. As United close down on the Brighton defenders, but that's a really poor pass as well. Looks like that may have been McAllister sending a ball back towards Colwill. He's under pressure from Bruno Fernandes. Goes back. เพื่อนๆ4 นาทีสุดท้ายนะครับ It's a very high ball up towards the halfway line, headed เว้ย forward. ไบตันเอาหน่อยเว้ยลูกเดียวก็ชนะได้แล้วนะ Now heading towards the ไบตันเอา area. Lewis Dunk now back towards his goalkeeper, still under pressure, and Sancho was โอ้ยแมนยูบีบครับเพื่อน under pressure, although they looked as though United were closing down. Brighton kept their composure. Now this is a หมดไปเลย ranging run here from Purvis to Pinyan. The pass in. Well, I initially thought it was a miscued pass to Mitoma. It actually turned out to be a very good ball to Undav, but it just maybe just a little bit too much pace, and De Gea makes the claim. Yeah, he's been brilliant, hasn't he, tonight? Leicester Pinyan down that left-hand side once again. He's เจ็ด always เคดูการแก้เพจดีครับเพื่อนๆดูดีครับเอสตูบิยานไป
สุริยานโอ้โหไม่ถึงอีกครับอุนดับJust a bit too much there, as you say, a little bit too much adrenaline rushes. Vehicles gives away a free kick. Brighton straight away going forward here. Caicedo playing it square to Adam Webster, who's joined the attack this time. Webster's pass into Windham is just stopped at the last by Luke Shaw, who then 2 นาทีสุดท้ายนะครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บเอาหน่อยฝากพี่วินเพื่อนด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะผมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ใครจะสนับสนุนช่องนะครับจะบริจาคช่องหรือว่าโดเนทช่องนะครับเป็นเลขบัญชีนะเป็นพร้อมเพย์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับพี่เพื่อนก็การสนับสนุนของพวกพี่ๆนะครับทำให้ช่องของเรานะครับก็มีแรงทำต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณเลยนะครับ6 substitutions. If you're going by 30 seconds per sub, that's 3 minutes, isn't it? But there's not been too many stoppages, have they? ฝากไว้นะครับถ้าใครจะซัพพอร์ตช่องนะครับก็โดเนทมาคนละไม่กี่บาทก็ช่วยต่ออายุในการที่เราจะมีแรงทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับขอบพระคุณมากนาทีเดียวครับเพื่อนๆดูนะครับว่าจะทดเวลาเท่าไหร่เดชาบี้เก่งนะครับเดชาบี้เนี่ยมาอีกแล้วไปแล้วมิโตมะซอลลิมาร์ทไปซอลลิมาร์ทเอาโอ้โหอะไรวะยิงเฮ้ยเดกอาเซฟใครวะแมคคาลิสเตอร์โอ้โหยิงพุ่งเป็นจรวดเลยสัตว์โอ้โหเพื่อนๆแม่งพุ่งเป็นจรวดเลยครับแมคคาลิสเตอร์ยิงด้วยอีซ้ายด้วยนะนี่ครับเพื่อนๆยิงด้วยซ้ายด้วยโอ้โหคนน่าเข้าเลยครับได้ลูกเพราะเวลา5 นาทีนะครับเพื่อนYeah, he stayed in front of him. He had eyes for the attacker, but at the right moment switched to the ball and jumped in front of him, put him off. But ซอลลิมาร์ทเปิดไปมงโอ้โหข้ามคานนี่ครับเวบเตอร์โอ้โหมงข้ามคานไปเวบเตอร์นิดเดียวครับเพื่อนๆนิดเดียวchances in front of goal to have scored this evening, but they've made the wrong choice on so many occasions in terms of the final ball into the box not being right, or the finish not being right, or the decision to shoot or pass not being right. I suppose it's a story of every manager whose side don't do what he asked them to, but we can see that the Serbi there getting very frustrated, as indeed the Brighton fans are getting frustrated now because they felt ไปอีกแล้วไปแมคคาลิสเตอร์โอ้โหไม่ถึงDallo now sending it back towards David De Gea. Still got 3.5 minutes of the injury time to play here at the Amex. Still 0-0. Just to remind you that all the Premier League games over this slightly convoluted bank holiday weekend, Coronation weekend, will be available on our service. Games at 3 p.m. on Saturday and 5:30 p.m. ไปเว้ยไปต่อเอาเว้ยเพื่อนincluding the big games at the top and the bottom. On note in particular, Manchester City against Leeds. Boy, do Leeds need a result, but last time they went to the Etihad, I think they shipped 7, didn't they, last winter period? But they won the season before, didn't they? So it's going to be interesting. Big Sam, of course, in charge now with Robbie Keane as his assistant. Little Sam, Sammy Lee wasn't able to join him because he's on jury duty this week. So I must admit, of all the reasons why a coach can't start his club, that's a unique one on me. That a coach is doing his jury duty. But in the meantime, Brighton have had an effort from a long way out. It's on. ไปอีกแล้วแกสวยซอลลิมาร์ทไปอีกแล้วไปครับเอสุบิยานยิงโอ้โหเดกอาเซฟโอ้โหแต่ยิงหนักนะlip read English very well, never mind Italian as he's speaking to his staff members, but it must be so frustrating. He'll be so happy with his team tonight as well.
He will be, but he'll feel as though they deserve to go the extra yard and actually go for the win as Lindelof is doing his best to foul Dennis Undav there. ทดเวลาอีก2 นาทีเท่านั้นนะครับเพื่อน Luke Shaw, the free kick is given, and now Enciso and Shaw having a bit of a tangle, but it has been given. ๆเปิดไปอีกแล้วครับสติล growing trend in Premier League football in particular where somebody goes down and the tackler deems it not to have been a foul and berates the player down on the ground. He puts an arm across Enciso, goes down a little bit softly. ดูลินเดเลฟเลย Shaw berates him, and then the foul goes โอ้โห again. Enciso quickly jumps and shoves Luke Shaw in retaliation. He's frustrated because he knows this is an opportunity. He knows that he's given away a free kick, and he's also been booked. Luke Shaw, it's his 7th of the season. ดูดิครับลูกชอโดนซิโซนะครับแต่ final few moments of the game, but Brighton in full discussion there. Solly March and Alexis McAllister. เอาละครับเพื่อนๆไบรตันมีโอกาสนะครับฟรีคิก At the moment, it's been a game that's really asked for a goal. It's had plenty of chances. Can Brighton in the final minute create something? Well, it looks like it's going to be a cross from either the right foot of McAllister or the left foot of March. It's going to be the left foot of Solly March, placing that towards the edge of the 6-yard box, headed away and away for a corner kick. So another chance from another set piece. It was a routine, wasn't it? ดูที่ว่าไบรตันนะครับจะเนี้ยบหรือว่าจะเน้นมากขนาดไหนนะถ้าเข้าไปนี่มีโอกาสชนะแบบสูงมากอ่ะ 90% 95% ได้เลยครับถ้าชนะไปในท่ายิงได้อ่ะปริมาตรมงเอาเลยครับเป็นเตะมุมอีกเอาเว้ยไบรตันไบรตันมันมาว่ะมันAlexis McAllister gets a decent bit of height on it. It's just away from Lewis Dunk. There's an appeal for a handball, but it drops to Mitoma. Mitoma strikes. It's heading towards goal, but it's stopped by Bruno Fernandes. And a second effort drilled across the 6-yard box. Estupiñán with the strike. De Gea with the save. How a Brighton. ไบรตันบุกใหญ่เลย It's volleyed clear up towards the halfway line where Rashford is chasing, but March was the last man back for Brighton. Heads it out, and that's. แมคอลิสเตอร์เปิดไปไม่ได้ครับเอามิโตมะยิงโอ้โหติดบูโน่ไอ้เหี้ยไปอีกแล้วโอ้เอาได้ไหมแกเทโดยิงโอ้โหเซฟอีกโอ้โหเดกอาโอ้โหเพื่อนๆโคตรน่าได้เลยโอ้โหโอ้แต่ลูกยิงของมิโตมะนะครับถ้าไม่มีบูโน่นะเข้าแน่โอ้โหบูโน่มันยืนพอดีโอ้โหโอ้ยโดนแฮนด์มอนลูกชอโอ้โหเย็ดเคมึงโอ้โหลูกชอถ้ามึงได้จุดโทษมานะมึงVAR decision a couple of seasons ago. This time the final whistle hasn't gone. Luke Shaw's arm is well in the air. Surely it's a penalty. โอ้เพื่อนๆยุ่งแล้วไงครับเพื่อนๆไอ้เหี้ยต้องดูครับเพื่อนๆต้องดูนะครับว่าจุดโทษหรือเปล่าจุดโทษเรียบร้อยครับเพื่อนๆไอ้เหี้ยจุดโทษดราม่าว่ะโอ้โหเอาแล้วไงครับไบรตันมีโอกาสแล้วล่ะเฮียเอาแล้วไงครับเพื่อนๆต้องดูครับเพื่อนๆจะอยู่ที่ว่าไบรตันจะยิงได้หรือเปล่านะมันต้องดูอีกทีหนึ่งนะโหมันกดดันมากนะครับพี่เพื่อนThis has been developed now over the last season or so. More and more time, I've noticed a few clubs do this where they get a penalty and one player holds onto the ball, and then once all the box has been cleared, he hands the ball to the player who's actually going to take the spot kick. And it would make sense that Alexis McAllister, I think, is the one who's going to take it for Brighton. He's more their penalty kick taker than Solly March is, and of course, March for redemption. I think he'll be a little bit too much pressure, perhaps, and still for the time being, McAllister puts the ball down.
The referee is now making sure that all the United players are outside the box. But what a great opportunity this is for Brighton. Yeah, McAllister took himself away from the action, didn't he? He's now walking up to the spot one-on-one with De Gea for a winner. This is to have a winner in the match then. This is surely going to be the last kick of the game because that ball went out for a throw 30 seconds over the 5 minutes of injury time. It's McAllister against De Gea. McAllister with a very short run up. We've had the ต้องดูนะครับเพื่อนๆจะมีดราม่าไหมเอาละครับเอาละแม็กอลิสเตอร์ head start here on the Argentine. McAllister steps up and drills it down the right-hand side. De Gea flies to the left. เอาละครับต้องดูนะครับเพื่อนๆแม็กอลิสเตอร์นะถ้าเข้าชนะแน่นอนแม็กอลิสเตอร์นะครับนิ่งอยู่แล้วเพื่อนๆนี่นะระดับกองกลางแชมป์โลกนะได้ไหมได้ไหมได้ไหมแม็กอลิสเตอร์ยิงเรียบร้อยครับเพื่อนๆไอ้เหี้ยไบรตันนำ 1-0 โอ้โหโอ้โหเพื่อนๆไอ้เหี้ยมีประตูอ่ะดราม่าว่ะไอ้เหี้ยจุดโทษโอ้ลูกชอโอ้โหแม็กอลิสเตอร์ยิงโคตรดีอ่ะเพื่อนๆโอ้ยิงดีจริงๆเอาแล้วไงนี่จะจบแบบนี้จริงๆเหรอThere's no, I mean, if De Gea guesses, he's got a chance, but even then, I think he's going to struggle because the ball is lifting and it's getting away. And Roberto De Seven, not even sure if he. โอ้โหเอาวะดราม่าช่วงท้ายอีกไอเวนเอ้ย And this is taking an awful long time. I'm not really sure why the game is still. Well, we're still waiting for the game to be restarted. Surely that should be it now. Yeah, what I will say is the Brighton players celebrating in that Marcus Rashford style, pointing to the temple as if we're strong. โอ้ต้องดูนะครับว่าแมนยูจะกลับมาได้ไหมอ่ะเทนฮากเซ็งเลยครับเพื่อนๆโอ้โหแฟนแมนยูเซ็งเนี่ยครับโดนแบบเนี้ยมูยิงดีด้วยแล้วไม่ใช่หรอกโอ้โหand return envy on that FA Cup semi-final defeat. After 90 minutes at the Amex Stadium, Brighton 1, Manchester United 0. นี่ครับกองกลางนะครับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับยิงน่าจะเป็นประตูชัยเลยครับเพื่อนๆยิงให้ไบรตันน่าจะชนะเรียบร้อยครับเพื่อนๆจบว่ะเฮียDon't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also นาทีบาปของจริงว่ะเพื่อนๆจบอ่ะ Good luck. โอ้โห Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not เป็นไงเนี่ยแฟนแมนยู having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football นี่นะครับ match is คือ getting ever nearer, so ลูกจุดโทษนะครับในนาทีที่90+9นะครับเพื่อนๆพี่คือประตูชัยนะครับของแม็กอลิสเตอร์นะครับยิงจุดโทษให้แมนเชสเตอร์แพ้ไบรตันไปนะครับ1-0แล้วมายิงในช่วงท้ายพอดีเลยอ่ะโอ้โหโอ้ยิงในช่วงแบบท้ายมากๆครับแล้วแมนยูก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไล่ได้แล้วอะโอ้โหจบ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, แต่แมนยูไม่ต้องเลยต้องเซ็งครับเพื่อนๆโอ้โหโดนนาทีบาปขนาดนี้มันเซ็งจริงเป็นแฟนแมนยูเนี่ยนี่ครับครองบอลนะวันนี้ไบรตัน60นะครับแมนยู40ค่าเอ็กซ์เพรสโกนะของไบรตัน 2.29 แมนยู 1.38 นะโอกาสยิงนะครับของไบรตันนะ22 ครั้งของแมนยู16 ครั้งนะอัตราการผ่านบอลนะครับไบรตัน473 ครั้งนะ
แมนยู287 ครั้งนะวันนี้ไบรตันมาดูสถิติเหนือกว่าหลายๆด้านเลยนะครับเพื่อนๆพี่ผ่านบอลก็มากกว่าผ่านบอลสำเร็จ 86% แมนยูแค่ 76% เองนะครับในการผ่านบอลสำเร็จนี่ครับโอกาสยิง22 ครั้งของไบรตันนะครับเข้ากรอบไป6หลุดกรอบ11โดนบล็อกอีก5นะครับผลแมนยูนะ16 ครั้งเข้ากรอบไป5หลุดกรอบไป6แล้วก็โดนบล็อกอีก5นะครับพี่วินเพื่อนwhile also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. นี่ครับอันนี้คือประตูชัยนะครับของแมคคาลิสเตอร์ยิงเต็งเลยครับผมเต็งแทนแมนยูเลยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไบรตันนี่ครับขึ้นมาเป็นที่6นะแข่ง32 นัดมี55 คะแนนนะครับส่วนตามลิเวอร์พูลนะครับอยู่4 แต้มนะครับแล้วแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูล2 นัดด้วยส่วนแมนยูนะครับจะอยู่ที่4ทำดีมาทั้งเกมชอไม่น่าเลยพี่โมบอกจริงพี่แมนยูนะครับจะแข่งอยู่ที่4นะแข่ง33 นัดมี63 คะแนนนะครับพี่วินเพื่อนก็ต้องลุ้นกับนิวคาสเซิลต่อไปนะครับว่าใครจะเข้าเป็นที่3หรือว่าใครจะอยู่ที่4หรือว่ามีโอกาสจะตกมาที่5ไหมถ้าลิเวอร์พูลฟอร์มแรงชนะรวดแล้วแมนยูไม่ชนะหรือว่านิวคาสเซิลไม่ชนะนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสจะขึ้นมาเป็นท็อป4นะโอ้โหนี่ครับแมนอลิเซอร์นะวันนี้แมนดอฟเดอะแมตช์เลยนะครับได้ไป9โอ้แต่ลูกที่เขายิงไกลลูกนี้หูอีซ้ายโคตรน่าเข้าเลยนะนาทีที่90ยิงซ้ายแบบเน้นๆเลยโอ้โหมันโคตรน่าเข้าน่าเข้าจริงๆนี่ครับวันนี้แมคคาลิสเตอร์นะแมนออฟเดอะแมตช์เลยผ่านบอลไปทั้งหมด56 ครั้งนะครับผ่านบอลสำเร็จ50 ครั้งพลาดบอลไปทั้งหมด79 ครั้งนะครับเพื่อนๆพี่วันนี้ผ่านบอลในนาทีสุดท้ายนะ8 ครั้งนะไฟนอลเติร์ก8 ครั้งเลยหูเยอะมากชนะคู่แข่งไปได้8 ครั้งจาก11 ครั้งโอ้โหก็สุดยอดอยู่แล้วแม่งทำดีมาทั้งเกมนะครับลูกชอทำเสียอยู่โทษโหเซ็งเลยแต่เขาเล่นดีจริงๆวันนี้ลูกชอเล่นดีจริงๆแต่ก็ไม่สมควรจะไปยกมืออย่างนั้นเนาะพี่เพื่อนไม่สมควรจริงๆนี่ครับเป็นลูกจุดโทษนะครับลูกนี้เลยcorrect score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. วันนี้ทั้ง2 ทีมนี่โอกาสรวมยิงกันนี่38 ครั้งเลยนะเพื่อนๆพี่เข้ากรอบไป11 ครั้งทั้ง2 ทีมรวมกันนะลูกนี้ครับเป็นประตูของแมริเซอร์ก็มาคุยกันหลังเกมจะว่าแมนยูแย่กว่ามันก็ไม่เชิงนะครับเพื่อนๆที่ถึงแม้ไบรตันจะครองบอลมากกว่าหรือผ่านบอลมากกว่าหรือแม้กระทั่งโอกาสยิงก็มากกว่าเหมือนกันแต่มันก็ไม่ได้บอกแต่ว่าแมนยูจะเป็นรองแมนยูไม่ได้เป็นรองเลยนะครับพี่ๆวันนี้แมนยูนี่ครับสูสีครับวันนี้ทั้งคู่สูสีจริงๆครับมันมีแค่จุดเปลี่ยนช่วงนี้แล้วก็ลูกแรกในนาทีที่2นะที่หมดมิโตมะนะครับยิงไปติดเซฟเดกอานะแต่เซฟด้วยหน้าเลยนะครับเพื่อนๆพี่อันนี้นี่พักนานเลยนี่ครับประตูของแม็กอาลิเซอร์โทษยิงดีจริงครับยิงแบบโอ้โหยิงอย่างเมสซี่เลยครับแล้วหน้าเหมือนกันด้วยแล้วเป็นคนชาติเดียวกันด้วยไม่ใช่หรอ ยิงเหมือนกันหน้าเหมือนกันอีกแมคคาลิสเตอร์เล่นดีนะเพื่อนๆลิเวอร์พูลมีข่าวนะลิเวอร์พูลมีข่าวว่าสนใจแมคคาลิสเตอร์แต่โหทีมไหนก็สนใจอ่ะโอ้แต่ค่าตัวแม่งไม่70 ล้านขึ้นเลยครับเพื่อนๆ60 ล้านขึ้นแน่นอน60 ล้านปอนด์อ่ะผมว่ามีโอกาส60 ล้านปอนด์ขึ้นแน่ๆสำหรับแมคอาลิสเตอร์เล่นดีครับเพื่อนๆนี่ดูเขาเป็นคนที่ควบคุมเกมได้เกือบทั้งหมดอ่ะในแดนกลางอ่ะคือเขาเป็นคนที่คอนโทรลบอลคอนโทรลบอลได้ดีมากๆอ่ะ
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อทีมจริงๆโหเล่นดีจริงๆครับเพื่อนผ่านบอลวันนี้ก็เยอะสัมภาษณ์บอลก็เยอะผ่านบอลในทีมสุดท้ายก็เยอะสมแล้วครับที่เป็น Man of the Match สำหรับแม็กอาริสเตอร์นะมิโตมะดูวันนี้ดูฝืนๆไปหน่อยนะครับมีโอกาสยิง5ครั้งเลยแต่เขากรอบไปแค่2ครั้งนะครับเพื่อนๆการยิง5ครั้งแต่เขากรอบแค่2ครั้งเท่านั้นเองวันนี้มิโตมะดูฝืนๆไปนิดนึงผมว่านะฝืนไปเยอะมากเลยอะเลี้ยงผ่านคู่แข่งก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยแต่วันนี้ก็ได้คะแนน 8.0 ดูนะครับถึงแม้จะไม่ได้มีประตูนะไม่ได้เลี้ยงไม่ได้หวือหวาเหมือนทุกนัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็สติลนะประตูของไบรตันนี่ต้องชมเลยครับเพื่อนๆเซฟไป5ครั้งนะเยอะมากจริงๆคือมีโอกาสเซฟโอ้โหแบบเยอะมากจริงๆครับเนี่ยเซฟได้กรอบเขตโทษนะอินไซด์บ็อกซ์นี่3ครั้งเลยครับแล้วก็ไดวิ่งเซฟนี่3ครั้งเหมือนกันนะครับโอ้โหมันเซฟลูกยิงของมาซิอัลและฟอร์ดแล้วก็ของหลายๆคนนะผมทำไม่ได้เหมือนกันแต่โอเคเลยวันนี้สติลนะฮะจอห์นสันสติลนะประตูของไบรตันโอ้โหเหนียวจริงแต่วันนี้เอนซิโซแล้วก็โบนาโนเต้นะครับดูฝืนๆทั้งคู่อะครับดูฝืนๆมากคิดเห็นอะไรบ้างครับเพื่อนๆแฟนแมนยูมีอะไรมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับพี่เพื่อนๆเกมก็จบไปแล้วครับจบไปก็จบกันว่าแต่ลูกยิงของมาเลเซียนี่ผมยังตึงตาเลยโหนิ่งมากครับนิ่งจริงตอริมาร์ทลงมาก็มีหวือหวามากนะครับแต่บางทีก็ฝืนไปหน่อยครับฝืนไปหน่อยนี่ครับแมนเลเซอร์วันนี้คาเซมิโร่พลาดตรงโดนใบเหลืองครับพอโดนใบเหลืองพวกเขาไม่ค่อยกล้าตัดเกมเยอะเลยอะเขาดูเก่งๆครับวันนี้คาเซมิโร่ผมเห็นเลยว่าเขาดูเก่งๆมากๆเลยดูแบบเก่งๆเลยOur next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match?Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, ต้องรอกันต่อไปนะครับพี่เพื่อนๆดูว่าแมนยูจะเหนียวแน่นกับท็อป4ไว้ได้นานสักเท่าไหร่นะ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score ก็นี่นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับล่าสุดเลยอัปเดตแบบล่าสุดเลยนะที่1ยังเป็นซิตี้เหมือนเดิมนะครับพี่เพื่อนๆมี79คะแนนที่2นะครับเป็นอาร์เซนอล78คะแนนแมนยูครับพี่นิตยาแมนยูช่วงหลังเล่นไม่ค่อยเป็นระบบทีมครับต่างคนต่างเล่นสิ่งที่แย่ที่สุดคือไม่มีการนาโชในสนามโค้ชไม่ค่อยกระตุ้นลูกทีมเน้นการยิงผู้เล่นมีความโง่จากการเล่นบอลกับเท้าจนเสียโอกาสยิงผมมองอย่างนี้ได้ไหมตอนที่เป็นเวกฮอร์ดอะตอนที่เป็นที่อย่าลืมว่าตอนที่และฟอร์ดฟอร์มดีก็คือตอนที่เป็นเวคฮอร์สยืนเป็นหน้าเป้านะครับพี่เพื่อนแล้วเวคฮอร์สเขาเป็นคนที่ทำเพื่อทีมอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องเน้นยิงอ่ะเขาเป็นกองหน้าที่แบบมาเล่นกลางมั่งมาเล่นล้วงบอลมาคอยไล่บอลมาคอยเป็นตัวรับบอลมากกว่าแต่พอมาเซียลลงมาครับต่างคนต่างเล่นครับเพื่อนๆที่ดูไม่ค่อยจะอะไรมากมายเลยครับพี่เพื่อนดูไม่ค่อยเข้าขากันแม้กระทั่งแอนโทนีครับมาเซียลมาคาร์ลฟอร์ดเนี่ยดูเล่นเห็นแก่ตัวกันนะครับพี่เพื่อนอย่างที่พี่พูดนะครับเล่นเห็นแก่ตัวกันมากเกินไปเรามาดูนัดที่เหลือของแมนยูนะครับว่าแมนยูจะเจอใครบ้างนะครับในวันที่8นะครับแมนยูจะเจอเวสต์แฮมนะครับไปเยือนเวสต์แฮมแล้วก็มีเจอวูฟแฮมป์ตันมีเจอบอร์นมัธ
มีเจอเชลซีมีเจอฟูลแลมนะครับก็ประมาณนี้นะครับเหลือประมาณ5นัดสุดท้ายแมนยูต้องชนะให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อครองท็อปโฟไว้นะครับอย่าหลุดไปเล่นยูโรป้าอย่างเดียวเป็นพอครับเพื่อนๆพี่ถ้าหลุดไปเล่นยูโรป้านี่คือจบเลยนะเจอเวสต์แฮมผมว่าน่าจะก็ยากอยู่นะไปเล่นในลอนดอนไปเล่นในลอนดอนสเตเดียมด้วยบ้านของเวสต์แฮมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็วูฟถึงแม้จะเจอในบ้านแต่วูฟเดี๋ยวนี้ก็ต้องพยายามดิ้นรนหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับพี่เพื่อนสำหรับวูฟอะถึงแม้เขาจะหลุดรอดโซนตกชั้นมาแล้วแต่ก็นำห่างแค่7 แต้มก็มีอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันบอลมัดก็เหมือนกันนะครับอาจจะนำห่างโซนตกชั้น9 คะแนนแต่ถ้าแพ้ทุกนัดแล้วทีมอื่นชนะมารวดก็มีโอกาสที่จะตกชั้นเหมือนกันบอลมัดก็ต้องสู้ครับกับวูฟแมนยูไม่ได้มากินหมูให้แน่แล้วก็มาเจอเชลซีก็ต้องมาดูครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดตอนนี้เชลซีมันเละจริงก็แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับผู้เล่นเชลซีเป็นผู้เล่นที่เก่งอยู่แล้วถ้าจูนเข้านิดนึงนะผมว่ามีโอกาสจะบินกลับขึ้นมาได้อันดับอาจจะเป็นอันดับ9อย่างเงี้ยครับอันดับ9อันดับ8อาจจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้นะสำหรับเชลซีนัดสุดท้ายครับเปิดโอเทฟฟอร์ดนะครับไปเยือนฟูลแลมนะครับอยู่อันดับที่10มันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับอาจจะไม่ตกชั้นแน่นอนแล้วก็ไม่ได้ลุ้นพื้นที่ยุโรปไปแล้วแต่ว่าเขาก็คงสู้แบบขาดใจอะคงสู้แบบขาดใจแน่นอนก็วัดศักดิ์ศรีไปเลยครับฟูลแลมไม่รู้ว่ามิโตวิชกลับมาทันป่ะนะครับแต่ผมว่าน่าจะกลับมาทันแหละเพราะโดนแบนไปกี่นัดไม่รู้นะแต่ผมว่าน่าจะกลับมาแน่นอนเพราะว่านัดสุดท้ายของแมนยูสู้กันสนุกแน่นอนแล้วก็มีนัดชิงนะครับวันที่3นะเดือนมิถุนายนนู่นเลยครับเจอนัดชิงเจอแมนซิตี้ครับ FA ครับก็ต้องลุ้นกันแล้วก็นู่นนะมีอุ่นเครื่องด้วยแมนยูเจออาร์เซนอลว้าวน่าสนใจก็นี่ครับอันนี้คือนัดที่เหลือของแมนยูนะครับพี่บินเพื่อนพี่คิดเห็นอย่างไรครับพี่คิดว่าแมนยูน่าจะไม่หลุดท็อป4เนาะผมว่าในมุมมองของผมว่าแมนยูไม่น่าจะหลุดท็อป4หรอกโอกาสเป็นไปได้สูงเลยไม่น่าจะหลุดหรอกพี่อย่างไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับพี่เพื่อนมาคุยกันในช่วงcorrect score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a วันนี้แมนออฟเดอะแมตช์เป็นเอสซูบิยานนะครับพี่เพื่อนวันนี้แมนออฟเดอะแมตช์เป็นคนนี้นะเอสซูบิยานจากเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกนะครับเขาให้เอสซูบิยานเป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะสำหรับเกมนี้ผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่เลยเอสซูบิยานแมนออฟเดอะแมตช์Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the วันนี้ผมไม่ชอบไม่เนี่ยอย่างเดียวแอนโทนีมาเซียลครับเพื่อนๆแล้วก็แอนโทนีครับแล้วก็เฟสวันนี้เดี๋ยวผมเปิดนี้ให้ดูครับจากเว็บไซต์นะwhile also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck.
Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, Man of the match นี่เป็นเอสุบิยานนะครับพี่วินเพื่อนนี่ครับอันนี้คือลูกมุมที่แม็กลิเซอร์นะครับยิงจุดโทษเข้าไปนี่โหสวยมากครับมุมนี้โอเคเลยดูจากเว็บที่เขาให้ผมมาวันนี้ครับดูผู้เล่นไบรตันนี่ครับคะแนน8แต่เซโดก็ได้7ครับเวบเซอร์ได้8ลูอิสดังได้7เอซูบิยานได้7แมคคาลิเซอร์ได้9นะครับพี่วินบิลลี่กิลมอร์ได้7แล้วก็โบนาโนเต้นะครับได้5เอนซิโซได้6มิโตมาได้6เดนิโวเบกได้5นะครับแล้วตัวสำรองลงมานะครับซอลิมาร์ได้6แล้วก็โควิลนะครับได้5แล้วก็เดนิสอุนเดสนะครับได้6เลเซอร์บี้มานะวันนี้คนนี้เขาให้คะแนน7นะครับเพื่อนเลยพี่Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? ส่วนผู้เล่นของแมนยูนะครับวันนี้เดเกอานะครับได้7วันวิซาก้าได้7นะครับลินเดเลฟได้7ลุกชอได้7ดัลโลได้6คาเซมิโลได้7ดูเฟสดิครับได้4แอนโทนีนะครับได้5บูโน่เฟรเดสได้6มาคาเลฟอร์ดได้7นี่ครับห่วยสุดเลยได้4แอนโทนีมาเชียวันนี้เล่นไม่ดีจริงๆครับเพื่อนๆผมพูดตรงๆเลยมีโอกาสยิงลูกนึงครับแต่ไม่เข้าด้วยยิงไม่ดีเองครับสวิเซอร์ได้6นะครับเจดอนซันโชได้6เอลิสนาร์ดได้6จากเว็บที่ผมไม่นี่นะครับจากเว็บที่ผมดูนะเขาให้แม็กซิเซอร์เป็นแมนออฟเดอะแมตช์นะครับพี่บินเพื่อนโอ้แต่ลูกนี้คือยิงดีจริงๆครับไบรตันนะครับ while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting market, it's fun to be involved. Don't forget when the match kicks off, you can sit back. ฝากพี่เพื่อนด้วยนะครับใครเข้าแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับพี่เพื่อนก็เดี๋ยววันเสาร์นะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับพี่เพื่อนเราจะมาเจอกันที่คู่แมนซิตี้นะครับแมนซิตี้กับลีดยูไนเต็ดผมจะไลค์คู่แมนซิตี้กับลีดเป็นหลักนะครับพี่เพื่อนจะมีสเปอร์เชลซีเตะแต่ผมโฟกัสไปที่ซิตี้นะครับแล้วก็ตอน5 ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นลิเวอร์พูลเจอเบนฟอร์ดนะครับพี่คู่นี้น่าจะมันนะนี่ครับเราจะไลค์กัน2คู่นี้นะครับสำหรับคืนวันเสาร์ฝากพี่เพื่อนด้วยนะครับมาเจอกันได้มาเชียร์กันได้นะครับแล้วก็ช่วงดึกมีใครไหมมีทีมไหนไหมเดี๋ยวผมดูอีกทีหนึ่งเผื่อช่วงที 1 ที 2นะมีใครไม่มีนะครับพี่เราก็ไม่มีเลยคู่ดึกเราไม่มีใครเลยแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นนิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลนะครับพี่เพื่อนเรามาดูกันแล้วก็ตอนตี 1ด้วยนะครับเวสต์แฮมเจอแมนยูสำหรับคืนวันอาทิตย์นะครับแล้วก็คืนวันจันทร์จะเป็นฟูลแลมเจอเลสเตอร์แล้วก็ไบรตันเอเวอร์ตันนะครับฝากพี่เพื่อนด้วยก็ไลฟ์ประมาณนี้นะครับบอกโปรแกรมล่วงหน้าไว้เลยก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้ก็จบไปแบบนี้ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? วันนี้ก็เป็นเกมที่สู้กันสูสีและมันมากนะครับพี่วินเพื่อนถึงแม้จะดูแบบตื้อๆตันๆไปหน่อยแต่ก็มันครับมันสนุกดีมันดีเป็นอะไรที่มันมากๆสำหรับไบรตันและแมนยูแล้วแมนยูก็พลาดครับพลาดลูกชอพลาดแล้วพยกแขนมาทำให้เสียจุดโทษก็เลยทำให้แม็กอลิสเตอร์นะครับยิงเข้าไปได้แต่ก็น่าเสียดายครับพี่วินเพื่อนเกมมันควรจะไม่จบแบบนี้แต่มันก็เสือกจบแบบนี้
ฝากเพื่อนๆนะครับก่อนจากกันนะครับฝากพี่ๆเพื่อนนะครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคืนวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มฟูลซิตี้กับลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับพี่ๆเพื่อนก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พี่เกติพงศ์นะครับนิตยาพี่ประพลพี่สักกลินพี่โมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันในช่องแชทนะครับก็ไว้เจอกันคืนวันเสาร์นะครับเวลา 3 ทุ่มนะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับก็วันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ๆครับฝันดีครับบ๊ายบายพี่ฝันดีนะครับพี่ๆทุกคน